Wel, mae nos iau o'r diwedd wedi cyrraedd sy'n golygu bod ni'n noswaith Super Rygbi Cymru ar S4C. A heno, rydyn ni yn Abertawe wrth iddyn nhw groesawu Pontypool i St Helen. Thomas Edwards, kick tywod, mae Obri nôl ar y tu fewn. Ond yw'n tirio, ond i ma fe. Giannini yn codi yn syth, yr heng o'na wedi seigno i fewn. Luca Giannini wedi sgorio. A Matthew Powell, yr asgellwr, yn croesi Pontypool. Y bas, yr holl ffordd i Matthew Powell, yn sgorio ei ail gais o'r ornest. Wel, mae St Helen yn le gwych i ddod i wylio rygbi byw yn dywe, ac yma i fwynhau'r awel môr heno. Mae Lloyd Lewis a Siwan Lily Craft. Mae'n fwy falle nag awel, mae'n wynt cryf, ond dyma dy filltir sgwar di, Siwan, braf o nôl? Ie, mae braf o nôl fan hyn. Mae St Helen yn grawnd arbennig o dda, llawer o hanes yma, ac dwi wastad wedi mwynhau chwarae fan hyn. I'm siŵr bydd y chwaraewyr yn rhoi sioe arno heno. Ie, ti'n mwynhau chwarae yma, Lloyd, gyda Chasnewid. Gaethoch chi dipyn o gemau yn gynharach yn y tymor? Ie, un o'r gemau cyntaf tymor oedd e'n fatha roller coaster i fod yn onest. O'n i lawr yn eitha drwm ar hanner amser, 20 pwynt i 7, ond o'n i'n llwyddo ennill 35 i 27 yn y pen draw, ond fi'n credu mae hwnna'n rhywbeth i'n rhaid siarad am nes. Mae'n edrych fel mae Abertawe wedi stryglo i perfformio am y gêm cyfan, ond wrth gwrs ymosod gwych gan Casnewydd hefyd. Ie, sgorioch chi 27 pwynt yn y 5 munud ar hugen ola, ddi'n dipyn o ornest. Ond o ran Abertawe, heb ennill gêm eto, dim ond triffwynt yw henw. Mae seibiant yn dod ar ôl y gêm yma, mis o seibiant yn Super Rygbi Cymru. Pa mor bwysig yw ei fynd mewn i'r hoi yna ar nodyn positif? O, mae'n pwysig iawn, mae'n meddiant ac yn seicolegol, mae'n anodd iawn i colli 6 gêm i dechrau'r tymor, ti'n gwybod? So, heno, bydden nhw'n disgwyl dod o rhywbeth o'r gêm yma i fynd mewn i'r seibiant gyda fach o hyder yn y gyrfa nhw. Ie, Lloyd, golles di a'ch clwb Casnewydd i dy hen glwb Pontypool dros y penwythnos. Sam Scarf yn sgorio'n llythrenol yn y munud ola. Tîm digon anodd i wynebu? Ie, maen nhw'n tîm really tough i fod yn onest. Dydd Sadwrn, oedd naill tîm yn dda iawn i fod yn onest. Oedd safon y rygbi ddim yn gwych. Ond dyma'r cais olaf, gewch chi weld pas ymlaen fan hyn dyna fo. Felly, oedd e'n bach yn... So'n siŵr am y dyfarnu, ond na, i fod yn onest, oedd yn gêm eitha, oedd yn oreit, ond naill tîm yn neud yn dda iawn, ond yn bennaf mae Pontypool wedi dechrau symud y bil bach mwy, sy'n amlwg yn gweithio i nhw. Ie, beth sy'n gweud, gallai wedi mynd naill ffordd neu'r llall, yma? Ie, yn union. Mae'n bythio'r o gwbl. Reit, wel, dyma sut mae'r tafod yn edrych cyn y seibiant. Dyma peth yn dim. Dyma'n triffwynt sy'n gwahanu Casnewydd yn drydydd a Rygbi Gogledd Cymru yn 8fed. O'n i yn rhagweld ar ddechrau'r tymor bydde Super Rygbi Cymru yn gysadleuol a roedden ni ddim yn anghywir. Mae Caerdydd yn parhau arwen y ffordd gyda 5 buddugoliaeth. Glynebwy ar ei sodlau yn ail. Pontypool yn chweched, ond bydde buddugoliaeth heno yn rhoi nhw yn drydydd tan y penwythnos o leia Abertawe ar hyn o bryd ar waelod y tabl. Reit, wel mae fe'n hanner tymor wythnos nesaf, cyfleu lot o blant, gael bach o seibliant, ymlacio a falle wneud bach o gelf. A'i ysbrydoli nhw, roedden ni wedi rhoi her i chwaraewyr y gyngrair i ail greu bath o dynnau eu clybiau. Dyma'r canlyniadau. Dych chi dweud 3 to 1? Depends out. I'm just going to draw off memory. You? Yeah. Let's give it a go then. Clock's on. So far so good. Because I'm a big calon, isn't it? Pen's dodgy. Dodgy pen. Set him off for failure. Mae'n lot i fynd o. You get a wand in. Bam. Dwi'n siŵr be mae hwnna. Y dreig. Badge newydd eleni, dathlu 150 blwyddyn. Felly mae'n gwahanol, so mae'n mynd i bod yn tricky. Can you start again? Can you do bigger? That's the shit. But had colours on an ink pen, then we're good. Go on, you review that. Ta-da! Ta-da! Das ist die Stafford. Danke. Ja, das ist gut.
Been there, boy. Glad it started again, though, I shambles the last one. Yeah, it was quite tough, that was. Sa'n siŵr am Glynebwy, ond siwan ti sy'n cael dewis yr enillydd. Wel, mae'n anodd yn gwe, mae rai rili dda, rai bach yn... Wel, fi'n credu galla nisg wedi gwneud y gwyll, ond fi'n credu o un Caerdydd yr un gorau, ond falle gyda nhw 2 siawns ond fe, o'n nhw? Wel, galle Tom Haberfield wedi rhoi gwein bach i ni. Beth o ti'n ei loi? Mentora? Ie, o'n i jyst yn fatha moral support i Rochi, ie. Ond mae'n neud yn good job, yma. Right, okay. Right, wel dyma i chi tîm Abertawe, 5 newid yw'r tîm gollol yn Llanymddyfri nos Iau diwetha, yn cynnwys Harry Houston yn dychwelyd fel cefnwr, 16 gap i Gymru 20 iddo fe ac yn aelod o Academi'r Gweilch. Dechreuodd Josh Phillips fel cefnwr wythnos diwetha, mae fe di symud i'r crys rhif 10 heno. Mae Cian Haya, un arall sy'n rhan o Academi'r Gweilch yn y rheng flaen, 30 gêm dros Gymru 20, a wedi ymddangos ym mhob gêm i Abertawe mor belled y tymor hwn. A nawr mae Lloyd Lewis wedi mynd i ddal lan gyda'r prif hyfforddwr. Hyw, cyfle i chi fynd eto heno ma. Sut mae paratoadau wedi mynd? Ie, we'n twad ar ôl y gym erbyn Cynyddu, wel, bach o glimpses of, positives, ond trwy y gym, edrych ar y game plan nawr heno, gyda Gwent, so ni'n edrych ymlaen nawr, rhoi pressure o'r Pontypool. Ie, mae fe wastad yn gwyntog, pob tro fi'n dod nawr fy hyn. Ydych chi wedi arfer dar y modau yma nawr? Ie, boys yn gwybod beth drwy y môr mae Gwent yn dod, so ni'n gwybod beth ydy'n chwarae, pwy Conor wedi cic y bil. Ie, ac yn sôn am cicioch gyda Josh Phillips, wrth gwrs arf enfawr, pa mor bwysig yw i'r garfan? Ie, mae cic enfawr gyda Gwent hefyd, so mae'n edrych, 50-60 metres gyda fe, so gyda Pontypool, ni'n chwarae game plan, i roi pressure nôl i nhw, yn rhoi y tempo lan yna. Ie, gwych. A wrth gwrs yma'r gêm ola nawr, tan bod yma brec, a am fus yn y Super Rygbi Cymru. Sut chi'n edrych ymlaen i hwnna, sut mae'r carfan yn teimlo am cael mis off? Ni'n edrych ymlaen ar ôl y brec, mae boes dod nôl o fel Llew Taylor, mae people fel Ben Roberts yn dod nôl o injuries, so siarad am hyn, ond rhoi popeth am hyn, ond cael brec gyda wedyn. Ie, gwych. A yn olaf, Pontypool. Chi'n disgwyl o nhw? Mae'n pac gryf gyda nhw, mae tîm, cywir fel Scott Matthew, pobl fel hanes gyda clwb fyna, gred, mae nhw'n chwarae dda. Ie, wel, Hugh, diolch yn fawr. Pob lwc, mate, cyd nhw i fi, please. Please. Ie, ni wedi dysgu gwestiwn. Lloyd Lewis ddim yn hoffi siarad am golledion Casnewydd. Ond at golledion Abertawe de, achos ni wedi gweld sawl colled yn anffodus y tymor hwn. Be ti wedi gwneud o'r hyn ti wedi gweld mor belled? Ie, mae'n bod yn tymor anodd i nhw. Fel dwedais ni, colli 6 gêm, ond maen nhw mewn gêm a hyd at beth i 60 munud, ond wedyn maen nhw'n cwmpo bant. Fel dwedodd Hugh Gustafson fyna, maen nhw wedi cael lot o anafiadau yn enwedig yn y blaenwyr ac ar y safle hwcar hefyd. So, dyma'r gyrfa nhw hyn, ond mae rai experience mewn, ond maen nhw'n sgwad ifanc mae'r Whites ac wedi bod yn anodd i nhw, oherwydd ar y 60 munud, maen nhw'n cwmpa bant o'r gemau. Ni gweld canlyniadau nhw yn newid dros yr ail hanner. Fel ni gallu gweld ar y sgrin, hanner amser, mae Casnewydd o flaen o fewn gemau, a wedyn yr ail hanner, mae'n gweld y meddiant yn fynd i ffwrdd o'r nhw. Ie, ni yn gweld gwrthgyferbyniad ar y sgrin fyna, Lloyd, a fe weles i fe pan o ti'n chwarae yma. O chi mae'n gwybod rheolaeth o'r ail hanner? Ie, o'n i yn mewn i olaeth, a fel ni wedi dweud, so'n siŵr os fatha ffactor ffitfrwydd i we, ond mae rhywbeth angen newid yn amlwg, herwydd mae'r results heb di bod yn digon dda hyd yma. Mae un wedi syrenu, Luca Giannini oedd ei chwaraewr gorau'r Fangor Eglwys, heb os oedd nas diwetha'n cario, yn curo am ddiffynwyr, Siwan. Ie, mae Luca Giannini wedi bod yn arferchog i cael Abertawe trwy gydol y tymor. Y gemau wedi chwarae, mae wedi cael effaith positif ar y gyrfa. Ni gweld y fan hyn y llinell mae'n torri, ond hefyd sut mae'n ymosod ac yn gallu methu am diffynwyr. Ni gweld y fan hyn, edrych ar llinell mae'n dod, mae'n anodd i amddiffyn yn erbyn edrych. Mae wedi meiddi
10 defender trwy gydol y gemau wedi bod yn chwarae. Mae wedi sgori 3 cais. Ni'n gweld fan hyn o'r 8 yn mynd dros y sgori cais. Arfer bod yn Academy yr Scarlet, so mae gyda llawer o profiad ac mae chwaraewyr i edrych allan am. Right, at tîm Pontypool, achos 5 diwrnod ar ôl sgorio'r cais fuddigol yn erbyn Casnewydd, mae Sam Scaff yn byrhau fel bachwr, aelod o Academy'r Dreigiau ac yn sicr yn un i wylio yma heno. Mae chwaraewr arall sy'n ynglwm o'r Dreigiau yn dechrau fel mewnwr, Morgan Lloyd, wedi syrenu Pontypool dros blynyddoedd diwetha. Mae fe wedi sgorio 2 gais mewn 2 gêm iddyn nhw y tymor yma. A Hugh Anderson sydd yn parhau fel cefnwr, 6 gap i Gymru 20 iddo fe. Mae Pontypool wedi ennill 19 o'r 2 ar 20 gêm mae fe wedi chwarae. A dwi'n falch iawn o weid, mae prif hyfforddwr nhw Tom Hancock yn ymuno â ni nawr. A Tom, wedys i dy hun bod ti wedi cael dy synnu fod mae fel prif hyfforddwr, y bwriad oedd i fod yn hyfforddwr ymosod ar ddechrau'r tymor, ond ti'n mwynhau am o'r belled? Ydw, mwynhau, mae fe'n bendant yn her gwahanol, lot fwy i feddwl amdano nhw, jyst beth ni'n neud gyda'r bel, ond goroesi falle, fi'n neud hyn o bryd o'na, mae fe'n dda, enjoy fe. Ond yn sôn am beth chi yn neud gyda'r bel, wnaethon ni siarad gyda chi ar dechrau'r tymor, gêm gyntaf dwi'n meddwl, a ti'n siarad am y ffaith bod chi moyn amlygu chi'n datblygu'ch gêm, chi'n teimlo fel bod chi wedi wneud ni? Ti'n gweld clipio fan hyn? Ie, mewn rhai gêm, ni wedi chwarae rygbi da gyda'r bel. Llanddyfu fi'n gweld y sgrin a wnaethon ni chwarae a falle synnu cwpl o bobl. Wnaethon ni ennill mewn ffordd gwahanol yn erbyn Casnewydd, falle ffordd mwy traddodiadol wrth diwetha, ond beth ni wedi trial datblygu yw ffordd o ennill mewn mwy nag un stail arddull chwarae. Ie, yn amlwg buddugoliaeth lwcus pen wythnos diwetha. Na, chi wedi bod yn yr wythnos ma'n ymarfer ar ôl yn amlwg buddugoliaeth gwych i chi wythnos diwetha? Ie, oedd e'n un i godi'r ysbryd i siarad yn diwetha yn erbyn Casnewydd, oedd e ddim yn lwcus. Wythnos fer i baratoi, un sesiwn, so defnyddio'r WhatsApp grŵp, defnyddio Huddle i gael rhoi lot o stimulus fideo i'r bechgyn fel bod nhw'n gwybod beth i ddisgwyl wrth Abertawe, jyst bod yn greadigol ar ffordd ni'n rannu'r wybodaeth na, sesiwn eitha byr i cadw'r boes off i trad nos Fawrth, a mwy seicolegol na, ni wedi gwneud y gwaith caled, dwi eisiau bwys bennu'r bloc off, so dwi'n meddwl bod y boes agwedd meddyliol da, mae'r gwaith paratoi wedi wneud. Yes, mae gwaith paratoi wedi wneud. Abertawe wedi cael dechrau anodd i'r tymor. Beth ni'n disgwyl o nhw heno? Fi'n gweld hwnna'n neud nhw'n fwy peryglis gyda un gêm i fynd cyn y seibiant. Fi'n credu byddwn nhw'n taflu popeth ato ni. Maen nhw'n chwarae gyda'r gwentiol nhw'n y hanner cynta, so fi'n credu bod nhw'n edrych am hyder a ffordd i dyfu mewn i'r gêm. Os ti'n edrych ar canlyniadau Abertawe, dim ond 1 neu 2 gêm maen nhw wedi colli'n drwm. Mae pob un arall wedi bod yn 1 sgôr neu yn gêm eitha agos, so ni'n parchu Abertawe, mae talent yn nhw, mae fforddwyr da yn nhw, ni wedi paratoi amdano nhw yn yr un ffordd ni wedi paratoi ar gyfer Casnewydd. Pob lwc, Tom, gen i sgwrs gyda ti wedi'r gêm. Diolch yn fawr. A dwi'n gwybod Lloyd, ti ddim moyn siarad am y gêm dy sadwn ond ti'n gorfod rwy'n flin i weid. Be nath Pŵle, be oedd i bygythiadau nhw fel enillon nhw'r gêm a ti ddim yn cael gweud lwc? Na, joke yn aside, ia. Ond nhw'n dda, oedd y gêm i fod yn onest, oedd e ddim yn gwych i'r 2 tîm, ond i ddim yn cynnig lot eitha diflas i gwylio, ond maen nhw yn really tough, fel wedys i, a maen nhw yn rhoi seti am ddiffyn cryf i mewn fel chi'n gallu gweld fan hyn. O'n i'n cael y kick cost fan hyn, ond maen nhw'n sampl o sut maen nhw'n cael off y llinell, a maen nhw'n taro'n galed chwarae teg i nhw. Ie, a maen nhw'n dîm llawn hyn bennau rili erbyn nawr, ynghyd ar ifanc, boes fel Scott Matthews a Morgan Allen yn safle'r 8 Mae fe'n arwain yr ystadegau i gyd. Ie, mae fe'n arwain, ti'n gwybod, mae 8 arbennig o da fan hyn. 3 blwyddyd, ond sut mae'r arwain y tîm hefyd a y meddiant mae'r chwaraewyr fel Morgan a Scott Matthews yn gallu rhoi i'r tîm Pontypool. Maen nhw'n rhoi nhw ar y troi blaen, so mae wedi bod yn anghygol trwy gydol y tymor. Reit, wel ni'n gobeithio gweld chwip o gêm ar y gau hanesyddol yma i ddod ar bloc cynta o gemau i ben. Felly mae'n amser nawr wedi dod i ni ymuno a'n tîmau sylwebu. English language commentaries available with Siwan Lily Crap and Phil Steele. Yn y Gymraeg, mae Lloyd Lewis yn ymuno a Griff McKee. Diolch Lauren, mae'n noson oer a gwyntog yma ar gyrion bai Abertawe. Abertawe wedi dechrau'r tymor, wel, yn rhyfeddol o sâl i ddweud y gwir, ond bydd tîm ifanc Gustafson yn gobeithio codi calonau eu cefnogwyr selog heno yma cyn toriad cynta y gyngrair. Digon o wynebau wedi dod lawr yr holl ffordd o Pontypool i wylio'u tîm nhw heno yma yn cymeryd i'r cae yn erbyn Abertawe.
A canlyniadau cymysg mae hi wedi bod hyd yn hyn I Pŵl. Ennill un, colli un. Dyna ennill un a cholli un arall, felly maen nhw'n gobeithio cael 2 fuddugoliaeth yn olynol am y tro cynta yn Super Rygbi Cymru. Y tîm cartre sy'n dod allan o flaen I cefnogaeth nhw Josh Phillips yn y cefn fydd o'n hynod ddylanwadol. Heno yma unwaith yn rhagor. Felly, gan I gael cipolwg ar y tîmau. Bydd y gwynion yn edrych i'r ail reng am brofiad heno gyda Sam Paler a Matt Dodd. Ond i'r reng ôl am gyffro gyda Joe Greaves, Luca Giannini a Dan Jemaine. Sy'n ôl gyda Abertawe ar ôl I gêm gynta'r gweilch wythnos dwytha. Tri newid i'r olwyr o nosiau dwytha. Callum Dodd, Harvey James a'r gwalch Harry Houston sydd yn safle'r cefnwr. A 3 cyson a chryf yn rheng flaen Pŵl gyda Sam Cochrane, Sam Scarf a Kelvin Williams. Mae Dan Helen yr ail reng wedi bod yn hynod ddylanwadol hyd yma eleni a perthnariaeth bwysig rhwng y canolwyr Joe Mahoney a Pat Lewis sy'n cario ymlaen a'r ifanc Hugh Anderson yn angori yn safle'r cefnwr. 7 draig sydd yn y garfan heddiw mae Pontypool fel gwelwch chi ar y sgrin gyda logo y ddraig. Yn y canol, Ben Whitehouse, mae yna hydref prysur o'i flaen o yn ddyfarnwr teledu I gêm Lloegr a De Affrica a gêm yr Alban ac Australia yng nghyfres yr hydref. Ond mae yma hen yma yn St Helen. Bale ar gael I Temblet. Dwi'n cario'n gryr Blaenwr. Phillips yn gwneud y mwyaf o'r gwynt, a mae'r gwynt yn yr hanner cyntaf mynd o'r chwith i'r dde fel ydych chi'n edrych ar y sgrin. Yn dod yn sydyn mae Hugh Anderson. Mae'r gwynt yn gryf yma heno, kick-off cynnar I Pontypool a Lloyd sydd wedi cyrraedd y pwynt sylwebu. Mae'n deg I ddeud, mae'n reit wyntog yma heno. Ie, mae fe wastad yn chwarae teg. Mae fe'n lle anodd I chwarae yn ymwedig ar y asgell neu fel full-back gyda'r pyr yn swylllu yn yr awyr. Ond mae'r 2 tîm angen ffeindio ffordd I delio da fe. Ie, dyma'r kick-off yn erbyn y capten Matt Dodd ddim yn rholio allan o ardal y dacl. A cyfle cynnar I Pŵl geisio cicio lawr y cae fewn i'r gwynt. A mae hyn yn mynd I fod yn sialens i'r bachwr Sam Scarf. Tafliad syml I gychwyn y gêm a mae allan I Meek. Backwards. Cam drafod gan Pŵl. Y Bale dal gyda yr ymwelwyr. Hill yn cario. Wrth I Lloyd bwyllio. Williams. Cael I dynnu'r tir. Meek gyda'r bas flat hyfryd tuag at Joe Davis. 1 o 5 draig sy'n dechrau I Pŵl. Abertawe yn ceisio cystadlu yn ardal y dacl a kick-off barall. Morgan Lloyd yn mynd yn sydyn. Mae wedi rwystro gan un o chwaraewyr. Dwi'n Sam Paler yn y ffordd, ond mi fydd hi'n kick-off I Pontypool. Ie, falle dangos, wel, atgoffa Abertawe, amddiffyn Abertawe pan mor brygris yw Morgan Lloyd o fo wasad yn edrych I mynd yn gyflym. Mae fe'n hynod o dalentog, mae fe'n electric o gwmpas ardal y dacl, felly bydd roed I Abertawe gwylio fo heno. Ie, yn sicr, mae Morgan Lloyd wedi bod yn dylanwadol llynedd yn yr Indigo Prem, ond eleni hefyd yn yr S4C, a diolch yn rhyfeddu rhywun bod yn cael gymaint o sylw gan y dreigiau. Na, wrth gwrs, dwi'n meddwl mae fi a Shea Hope o'n nhw'n cael ornest dda erbyn I gilydd ar dydd Sadwrn diwetha, a dwi'n meddwl mae nhw yw'r dyfodol yn Gwent yn bendant hefyd, mae nhw mor dalentog a mae nhw mor sharp. Ie, yn sicr, rownd ardal y dacl, mae nhw'n chwilio I fynd yn sydyn gyda pob kick-off ac yn snaipio wrth y linell gais. Scarf yn mynd i'r blaen unwaith eto. A tro yma, Callum Davis sy'n codi uchela. A mae Pontypool yn gosod ysgarmes ymidol. Sam Scarf sydd yn y cefn gyda'r Bale. Matt Dodd yn effeithiol iawn yn tynnu hon i'r tir.
Sam Scarf o'i gôn, edrych ar y dyfarnwr Ben Whitehouse am chydig o gymorth. Gofyn be ath o'i le yn fan hyn. Ond mi fydd i sgrym i Abertawe. A fydd Pontypool yn gosiomedig gyda canlyniad ysgarmes symudol hon. Ddim cweit yn cael i'n rowlio. Ond fel nath Ben Whitehouse ddeud, Matt Dodd, capten Abertawe yn dod syth trwy'r canol. A Pontypool yn colli cyfle. Ie, chwarae teg i Matt Dodd ildio kick-off lan y cae yn y munudau cyntaf, ond neud lan i fe fyna. Y sgrym gyntaf felly, Ed Thompson, Jamie Cox a Cian Hyatt sydd yn y rheng flaen i'r gwynion. Temblet yn bwydo, mae hon yn sgrym gryf a sefydlog gan naeth dîm ar llall. Sam Matthews yn bylchu ac yn gwneud metre. Bydd Iwan Temblet yn mynd o'n syth lawr y cae, defnyddio'r gwynt wrth i ni weld ffwr o'r sgrin ambell chwaraewr Pontypool yn disgyn yn ôl. Mi fydd hi yn dafliad i Pontypool. Dyma'r gwynt, a fel chi'n gweld, 22 milltir yr awr yn mynd o'r chwith i'r dde, fel ydych chi'n edrych ar y sgrin. Sut mae hyn yn mynd i newid y gêm, ti'n meddwl, yn enwedig yn chwarae mewn i'r gwynt, llai o gicio mwy trwy'r dwylo? Ie, yn bendant i Pontypool, a mae nhw'n bod yn dda yn ddiweddar tymor yma, yn lledu'r pêl lot mwy. Felly ie, cyfle nhw'n neud hwnna, ond chi'n cael pobl fel Josh Phillips nawr, bydd y sgiliau cicio fe yn angen reidio nawr yn y hanner cyntaf gyda'r gwynt. Lloyd ar bêl i Meek. Meek i Pat Lewis. Pat Lewis yn penderfynu sythu. Gwrthrycio effeithiol gan Pontypool. Morgan Lloyd yn bylchu. Morgan Lloyd yn dadlwytho i Iwan Duggan. Mae Duggan gyda'r cyflymder. Croesi am gais gynta'r noson i Pontypool. O Morgan Lloyd, hyd a lledrith gan y mewnwr yn creu gwacle ac yn rhoi'r bêl i Iwan Duggan. A fel pob asgellwr da, Gwerthu Halen yn croesi'n effeithiol ac yma'n edrych fel cais hawdd yn y diwedd. Ie, oedd e'n gorffeniad da chwarae teg i ddwa, mae'n neud beth mae pob asgellwr da yn neud, yn edrych am gwaith tu fewn, a ti'n gwybod be, pam ti'n cael chwaraewr fel Morgan Lloyd ar y cae fel wedyn ni yn barod, yn Rhengfon yn barod, hefyd mae'n neud pethau ddigwydd yn syth, mae'n mynd yn gyflym, gweld hanner bwlch, a wedyn gweld, mae dal gwaith i fe yn neud, Cami, un am ddiffynnyr a wedyn just gas wedyn i orffen off, wedi chwarae teg i'r boi ifanc na, da iawn Iwan Duggan. A Meek, dydi o ddim yn methu ciciau mor syml a hynny. Felly y sgôr Abertawe dim Pontypool 7 yn dechrau ar dan. Mae Pool yma yn St Helen. Mae angen i Abertawe wneud y mwy o'r gwynt yma yn yr hanner cynta. Felly Josh Phillips. Mae hon yn uchel yn yr awyr, a dyn ni'n gallu gweld y bêl yn symud. Mae'n amlwg o'r pwynt sylwebu, pa mor gry mae'r gwynt, o ti'n syni efo'r bêl yn symud yn yr awyr? Ie, o'n i'n colli fe yn yr awyr, mae'n mor uchel. Ie, mae hwnna yn ofnadwy i fod yn sefyll o dan o. Chwarae teg, mae hwnna, fel wedys i yn barod, mae'n wedi bod yn arf rili bwysig gyda'r gwynt a hanner yma, ac yn syth byd nawr, mae cyfle i Abertawe cael nôl yn y gêm yma. Mae fe'n trwy chi, mae'n mor anodd hefyd, chi'n sefydlu dy hun o dan y pêl, ond gyda'r gwynt mor cryf, mae fe'n newid mae fe'n newid gymaint yn yr awyr, mae fe'n bron yn amhosib i ddal. Ie, chwaraewr mor brofiadol a Morgan Allen hefyd mae o'n drysu gyda'r bêl yn yr awyr hefyd, a mae o di arfer bod o dan y bêl uchel na, dros y blynyddoedd i Gaerdydd a eleni Pontypool. Diolch bwys, faint o brofiad sydd ganddo chi, mae'r tywydd yn newid pob peth? Na, yn amlwg, yn sicr, ie. Mae fe'n sgil hollol gwahanol. Chi'n methu rili hyfforddi fe oherwydd mae fe'n random. Ie, dwi'n siŵr bod Abertawe wedi arfer gyda fo, achos bob tro dwi wedi bod fan hyn, mae'r gwynt wedi bod yn ofnadwy. Dwi'n siŵr bod ti wedi profi'r un math o dywydd. Ie, yn bendant. Mae fe ddim yn neis, Griff, mae fe ddim yn neis. Ddim yn gêm i'r asgellwr fel arfer os da chi'n ymosod mewn i'r gwynt. Tawaith, Abertawe gyda'r bêl. Phillips yn cymryd i cwpl o fetre. Houston. Ac yn sythu mae Callum Dodd. Clear release, thank you. Yn cael bwlch ar ei asgellwr. Abertawe sydd o mlaen. Giannini fel
He's lost that forward, he didn't Son, mae di mynd ymlaen gan Luca Giannini. Rhyddhad i Pontypool. A fe Luca Giannini wedi siomi gyda'i hun. Wel, yn cario'r bel am y tro cyntaf yn y gêm a yn tasgu hi mlaen. Mae'r cyfle wedi mynd i Abertawe. Ie, bach yn wastraffus, ond mae hwnna fatha out of character i Luca. Mae fe ddim yn fel arfer yn gwneud hwnna. Bydd e'n rwystredig da'i hun yn bendant, ond ie, mae fe'n gyda'n y gêm. Fi'n meddwl mae'r tîmau jyst yn teimlo fe mas, tipyn bach, ond ie, wastraffus fyna yn anffodus. Giannini, mae rhaid deud un o'r ser wythnos dwytha. Fyny Mancer Eglwys yn erbyn Llan ymddyfru. I'r ffordd mynd orffen yn fuddigol. Mi nath y dyn ifanc yma serenu i'r ymwelwyr. Pŵl sy'n gyda'r gigos bo'r sgrym. A di gallu dweud bod Callum Davies mae wrth i fod gyda canlyniad hwnna. Mae o mor angerddol gyda pob un penderfyniad gan y dyfarnwr. Ie, mae fe chwarae teg. Mae Callum Davies yn rhoi popeth pob gêm chwarae teg. Oedd y sgrym yn dda wythnos diwetha yn erbyn ni. A ie, maen nhw'n ymfalchio. Maen nhw'n balch ei hunan. Dyna sut ti'n dweud e? Maen nhw'n ymfalchio, ie. Diolch. Gair mawr i ti, Lloyd. Ie, fi'n siŵr. Maen nhw'n ymfalchio yn ei pa mor corfforol nhw ac yn ei set piece fel allan ni weld. Ie, yn sicr. A mae'n rhaid dweud, mae Pac Pŵl yn enfawr, a ti sbio ar y fanc, di Scott Matthews yn mynd yn oed dechrau, un o'r chwaraewyr mwyaf dylanwadol nhw hefyd. Ddim mynd yn oed ar y cae eto. Ie, Scott Matthews, mae fe'n gwych a draws y cae, dros y pêl yn ar y tackle. A Ianto hefyd, Ian Jones, mae fe'n corfforol ofnadwy. Mae fe ddim yn hapus bod ar y maen, ffyr i siarad i fe'n barod, ond fi'n siŵr pan mae'n dod arno bydd Abertawe yn teimlo pan mor grac yw e. Ie, ti'n cael y gosip i gyd, Lloyd, da ni angen gael ti ar hwn yn amlach, dwi'n meddwl. Ie, dweitha'r producers. Reita, Pŵl nôl i'r gêm, Pŵl sy'n hanner Abertawe. A Sam Scarth fydd yn bwydo, mae di cael gafel o'r gwynt, wedi dweud hynny, Abertawe wedi datrys y broblem yn y lein ac yn gwybod bod Pontypool am fynd i'r blaen, felly wedi dwy'n hi. A temblets gyda'r bêl, mae'n dod allan i Joe Greaves. Bêl wedi rwygo, Morgan Lloyd yn dadlwytho tu mewn i'r blaen asgellwr Mike Herbert, capten y clwb, mae wedi mynd ymlaen. Y gwaith pêl-droed da gan y capten, fydd ddawn i nôl am y taro ymlaen gan Pontypool. Dyma ni on eto, Morgan Lloyd yn dwy'n hi. Ie, dechreuad gwych gan Morgan Lloyd y gêm a mae fe mor effeithiol yn popeth mae fe'n neud. Fatha gobeithio am y gorau fyna fi'n meddwl gan Mike Herbert, ond ie, werth trio. Ie, mynd am y gwagle. I ddeud y gwir, ond ddigon o le tu ôl i'r amddiffyn i'r capten. Ond mae o wedi bod yn chwaraewr mawr i'r ymwelwyr hyn yn hyn. 7 tackle ddominyddol yn y gyngrair, yr ail mwyaf hyd yn hyn. Mae bron ar ei ganfed ymddangosiad i Pŵl hefyd. Cwpl i fynd ar ôl hen yma. Houston gyda'r bêl, allan i Brandon Wood, mae hwn yn sydyn yn mynd rownd y tu allan. Yn sythu fyny am y torri drwad, mae angen amddiffyn. Pontypool i ddod yn ôl, pwys yno, Morgan Lloyd. Temblett, yn dadlwytho i Phillips. Phillips yn torri drwy Dapple Mahoney, y dal i ddod ymlaen. Cox. Ond mae'r gêm wedi stopio. Wel, 2 chwaraewr yn mynd ben ar y llawr. Callum Davies hyd nhw. Ie, Callum Davies yn ei chanol ei. 7 black. Penalty 2. Okay, 2 captains. Whitehouse am gael gair. Gyda'r 2 captain yma hyn. Clear directive went out in the week. Yeah. I made myself clear also on top of what the directive sent out in this league. Right, yeah. Off the ball is none of it. Yeah. Take up by 7 black is the first offence. Yeah. If that goes on, we'll move to penalties and we'll move to more if it needs to happen. 7 black. Back here. First offence. It wasn't on the kick, it was just a penalty here, ERL. Yeah, Ben Whitehouse wedi deud I ddeud, wedi rhybuddio'r tîmau cyn y gêm ac yn ystod yr wythnos. A does dim esgus am hynny os mae'r dyfanwr wedi deud dwywaith, mae'n bwysig gwrando I be mae'r dyfanwr wedi deud. Ie, wrth gwrs oherwydd mae Abertawe nawr, wrth gwrs gallu sefydlu ei hun mewn lle llawer gwell I nhw ymosod, ond falle
Callum Davies yn mosion, Callum Davies yn cael y gwelliant ohono fo fyna. Dyma fo unwaith eto, just crocian allan o'r shot. Ta waith, Abertawe, nwy ar hugen, Pontypool, a'r bachwr Jamie Cox yn aros am y bêl yng nghefn y sgarmes symudol ma. Mae'n efantais yn erbyn Morgan Allen fan hyn. Still side entry 8. Advantage 8. Dal yn chwarae'r Mantes mae'r dyfarnwr. Cigos barall yn erbyn Pontypool. Mae siŵr fy ni'n gweld Abertawe yn mynd i'r gornel eto. Lloyd, sut ti'n mynd i'r gornel neu pys? Dwi'n gwybod bod Abertawe ar ei holi, ond falle fy ni eisiau adeiladu sgôr. Fi'n meddwl ar ôl gweld sut pa mor effeithio oedd y sgarmes symudol fyna, bod ni'n mynd i'r cornel. Os dwi'n jyst yn ail-greu bod nhw'n newydd wneud, try time. Ond easier said than done, fi'n meddwl. Yn union. Dyma ni eto, cael cip olwg. Morgan Allen fan hyn, jyst tu allan i'r sgarmes symudol. Mae'n reit o flaen y dyfarnwr. O, mae Gigos yn erbyn Abertawe. Yn croesi yn y linell. A mae hynny, wel, fydd hynny'n brifo chwaraewyr Abertawe ar linell 5 medr Pontypool. Mae nhw angen gwneud y mwy ar cyfleoedd ma, a mae yna un wedi mynd yn wastraffus yma ne. Ie, fi'n teimlo fel chi'n gweld hwnna lot yn y gyngrair ma. Tîm oedd yn safleoedd dda, fi'n gwybod agosraffu'r cyfleoedd. O'n i'n eitha wastraffus wythnos diwetha, y dau tîm rili. Ie, sa'n siŵr, mae fe'n teimlo fel mae fatha thema eleni yn y tymor mawr gen mae fi wedi gweld. Ie, mae hwnna'n bydd y hyfforddwyr yn rwystredig gyda hwnna yn bendant. Fel ti'n dweud, mae'n thema mwy amlwg eleni. Falle bod y dyfarnwyr wedi teulu chydig amser dros yr haf. Maen nhw wedi penderfynu falle oedd y bachwyr yn sgorio gormod o geisio, felly maen nhw wedi trio rhwyso nhw. Ie, na fi nath sgwennu mewn a cwyno am Taylor Davies o dde, ond ie, falch weld yn newidiadau. Mae'n gwneud yn well na ti eleni, dwi'n meddwl, eto. Cheers, mate. Ie, Taylor Davies, bachwr llan ymddyfru, mae o... Wel, fod o a ti efo'r un faint o geisiau llynedd yn dweud Lloyd. 16, chi'n meddwl. Ond eleni mae gen ti un, os dwi'n gywir. Taylor Davies, 3 neu 4, sy'n ni'n dweud. Sa'n cyfri gwych, fod o'n es. Nawn ni ddod nôl i ti ar ddiwedd y tymor i drafod hyn, Lloyd. Abertawe gyda y sgrym yng nghanol hanner Pontypool yma hyn. Mae ganddyn nhw digon o fomentum tu ôl nhw, maen nhw wedi bod yn wastraffus yn nwy ar hugen Pontypool. A gyda'r gwynt tu ôl nhw yn yr hanner cyntaf yma, mae'n bwysig bod Abertawe yn gwneud y mwyaf. Phillips yn aros am y bêl. Temblett broni hwnna fynd yn wastraffus, ond wedi gwneud yn wych i gadw'r bêl yn fyw. Houston yn dangos i gyflymder yn torri nôl ar draws. Play on, he's not held either. Fi'n edrych yn eithechel, ond y dyfarnwr yn deud ar yr ysgwydd. Mae Pŵla wedi creu smonach o ardal y dacl yma hyn, a Johan Duggan sy'n cael i daro dros y linell. Whitehouse yn esbonio i Giannini. Whitehouse yn esbonio i Giannini na ar yr ysgwydd, beth ti'n meddwl, Lloyd? Fi'n meddwl, maen nhw'n galw fel seatbelt tackle, a mae'n digwydd lot lle mae'r braich yn dod dros y top. Ond o'r angol na, mae'n edrych fel dim freit dros yr ysgwydd i mwy fel ar y ochr, felly fi yn cytuno fyna. Mae'n edrych yn waith na be ydi o'n pan mae'n rhedeg mor gyflym a mae o ar y cae. Abertawe yn cario fan hyn. Dan Jemain yn ffres ar ôl i debut fo yn erbyn Ulster i'r gwylch. Sydd dros y bêl ma, Pontypool. Callum Davies yn ei chanol i eto. Phillips ar bêl yn fflateg at Houston, ochr gamu unwaith yn ceisio mynd heibio Jordan Thomas. Mae Phillips, mae'n rhedeg allan o opsiynau fan hyn. Mae'n dod allan i Dodd yn hytrach Sam Matthews, a Dodd ar yr ysgwydd yn helpu'n yr Higher. Mae'r bêl yn arafu lawr fan hyn, ond mae'n efantais. Sgwni be mae Phillips am wneud fan hyn, chwarae rhydd fan hyn, y chip dros y top. Lloyd sydd yn darllen honna ore, ond fe ddawn ni nôl am y gigos bne. A mi fydd ni'n gweld Abertawe, dwi'n siŵr yn mynd i'r gornel eto, ond Abertawe yn rhedeg allan o opsiynau, dwi'n gweld Josh Phillips, diolch yn siŵr iawn be i wneud. Maen nhw angen bod chydig mwy trefnus yn ymosod. Fi'n cytuno. Dim lot o strwythyr mae'n edrych ar hyn o bryd.
cwpl o gamgymeriadau yn lladd nhw hefyd, ond ie, ni gyda be? Ni gyda set piece fan hyn eto, lle nhw jyst newydd ildio kick-off yn erbyn nhw, felly gobeithio, maen nhw'n gallu bach yn well tro yma a cael ar y sgwrfwrdd. Ie, yn taflu hun i'r llawr yn fanna, dim breichiau yn y dacl. Tafliad gywir tro yma gan Jamie Cox. A mae Abertawe yn gosod y sgarmes symudol sy'n arf mor effeithiol yn y gyngrair. Dyma'r olwyr yn dod. Matthews, Brandon Wood yn taflu i pwysau nhw mewn i'r ffai. A Pontypool sy'n mynd am yn ôl. Yn dacyn nhw'n unlle. Use it. Abertawe wedi'w dal. Temblett ar bêl allan yn ceisio bylchu. A cael yn dod. A dod sy'n dod ar bêl yn ôl i'r tîm cartref. Temblett a hi allan i Matt Dodd, y capten. Mae'n cael ei wthio am yn ôl. Mantais arall gan y dyfarnwr. Joe Greaves yn y penwys llachar. Yn croesi'r llinell fantes. Digon o ddynion ar y chwith. Pontypool yn dda ar Abertawe fyna. 2 seconds. Your player was blocking the ball. He was on his feet. Nothing wrong. Not even competing for the ball. Just ruck in. Yeah? No, it's fine. We're all good. Just yn clywed Matt Dodd yn gofyn i Ben Whitehouse. I think it was 13, but I only saw his front. Wel, faint yn fwy sy'n mynd i fod tan bod nhw'n gweld cerdyn meli. Wel, maen nhw'n mynd am y piste fan hyn, Lloyd. Be ti'n meddwl o hynny? Yes, wel, 2 waith nawr, maen nhw wedi cael llinell ymosod just tu mas i'r 5 metr a nhw'n ffili sgorio, felly fi'n meddwl penderfyniad gywir, pwyntiau ar y bwrdd, maen nhw'n llwyddo i chwarae yn ardaloedd cywir ar hyn o bryd, ond sangen bach mwy o strwythur fi'n meddwl. Yn aml, da ni'n gweld tîmau dyddi yma mynd am tap and go bach o'n fan hyn efo rhyw symudiad bach slick, ond falle bod Abertawe yn trio adeiladu sgôr yn gwybod lle maen nhw ar hyn o bryd, ond mae'r gwynt tu ôl nhw, falle hwn di'r amser i geisio taro a cael chydig o geisio ar y bwrdd. Ie, fi'n cytuno oherwydd gallu bod yn gêm cwbl gwahanol yn yr ail hanner, mae wedi nhw'n manteisio arno gwynt oherwydd mae fe'n fantais enfawr. Phillips, diolch yn methu, ciciau rhwydd fel yna. A Abertawe ar y bwrdd, 3 pwynt cynta'r gêm i'r tîm cartre. Dyma'r gwynt unwaith eto, fel da ni'n gweld, yn mynd ar draws y sgrin o'r chwith i'r dde, a mae'n ofnadwy o gry yma yn St Helen, a mae angen i Abertawe wneud y mwy o hyn, achos wrth i'r noson mynd ymlaen, falle eithon waith. Ie, bendant. Ond ni'n... amgasgliad gwych gan yr asgellwr Harvey James. Bo ni'n meddwl mewn yma Lloyd, dyna pam nes i dorri ar dy draws, ond Phillips ar bêl i Houston. Pethau'n arafu chydig Houston. 3-4 ochr gamiad, gwsi hyfryd gan y cefnwr a'r tacl yn dod mewn gan Jordan Thomas. Dwi'n meddwl fi hon yn gerdyn melyn, clir o flaen Ben Whitehouse. Ond gan i gael gair bach sydyn, Harry Houston, 3 ochr gamiad a gwsi, mae hwn yn dalent. Ie, mae hwnna wasad yn neis i weld, chwarae teg, clas, dwi'n jyst mynd i gwerthfawr o'n Wel, dyma, y dau, asgellwr, James fan hyn, ffantastig, teg ffantastig, ond dyma'r hyd all lefydd. Na i taweri a gwylio. Chwarae teg, a mae hwnna, Doedd ddim angen i Jordan Thomas wneud hwnna chwaith. Oedd Morgan Allen ar fi'n... fi'n meddwl mae'n eitha lwcus i Houston a Jordan taclo fan llytrach na Morgan, i fod yn onest. Abertawe ar ôl y moment arbennig gan y cefnwr Harry Houston. Abertawe yn gosod y sgarmes symudol eto fan hyn. Pŵle, maen nhw'n edrych yn gyfforddus fan hyn, ond mae'r bêl wedi dod. Cais yw hi i Brandon Wood, yr asgellwr. Dwi'n yn siŵr sut mae'n i dwy'n y bêl o'r sgarmes symudol. Ond Brandon Wood sydd yna i'r gwynion, a mae Abertawe ar y blaen am y tro cyntaf yn y gêm. Chwarae teg, mae hwnna wedi dod o'r tri cefn i gyd fyna. Wrth gwrs, o'n i'n gweld Harvey James yn wych ar kick-off yn catcho'r pêl, wedyn Harry Houston wrth gwrs yn neud y tirogaeth na ennill y kick-cosp, a wedyn i gorffen gyda Brandon Wood, chwarae teg, dyna un i'r tri cefn yn sicr.
grounding fine for you as well, Ie, dyna fo yn dod allan o'r sgarmes. Fo yn erbyn Kelvin Williams. Yeah, thumbs up. Ie, dwi'n meddwl, falle yna i ddechrau neud hyn, hefyd ymuno ar sganmes symudol, cymryd off y bachwyr, a mynd ar ben fy hun. Dwi'n gweld beth mae'n ei fan hyn, mae'n gwybod lle mae'r peryg. Chwarae teg iddo fo, gwych, gwych. Josh Phillips ar yr ystlys bella, Gwynt tu ôl y ciciwr. Yn pwyllo cyn mynd amdani, a Phillips yn brofiadol. Mae hon yn edrych yn syth, yn gywir, a Abertawe, 10 Pontypool. 7 yw hi yma yn St Helen, a mae Lauren yn barod amdano ni, mae ganddi gwmni. Tom Hancock sy'n gadw cwmni fi, prif y ffordd o'r pŵl. Ar ôl dechrau digon cyflym, Tom, beth sydd wedi gwneud o'r ffordd mae Abertawe digon o mewn i fi? Ie, ni'n ffocysu mwy amdano ni, rili. Ffordd maen nhw wedi dod nôl ato fe, byddwn ni'n teimlodd olwyr ni'n wael yn amddiffyn yn gadw nhw mynd lan y cael, wedyn rhoi cyfres o giciau cosp yn erbyn nhw, wedyn ni'n methu delio gyda'r sgarmes symudol yn y cornel, so siomedig rili gyda'r ffordd ni wedi caniatáu nhw. Fi'n gwybod bydd Abertawe yn hapus gyda'r ffordd maen nhw'n gwneud Harry Houston yn rhedeg trwyddyn ni, o'n i wedi siarad amdano fe fel rhywun sydd yn ymosod nôl pan ni'n cicio, so mae rhaid i ni bod yn well yna. Faint o bwyntiau mae'r Gwynt yma werth, a bydde well gyda chi chwarae gyda fe yn erbyn yn yr hanner cyntaf? Na, fi'n hapus bod nhw wedi dewis chwarae gyda'r Gwynt yn y hanner cyntaf. Mae fe'n mynd i fod yn cael effaith mawr fi'n credu. So, dim ond bod ni yn y gêm hanner amser, bydd neb yn panic ond, dim ond bod ni yn y gêm hanner amser, dylen ni gael defnydd mas o'r Gwynt. Beth sy'n bwysig i ni ar y pethau fel hyn, sy'n caniatáu nhw i fod yn chwarae'n 2 ni, mae rhaid ni stopo bod mell yna. A just gael am eich cais chi a tempo a bygythiad Morgan Lloyd i greu e? Ie, Morgan Lloyd yn bygythiad mawr rownd ochr ryciau. O'n i'n rili bles o'r ffordd i Owen Duggan di gorffen yna bant. Na'r tro cyntaf fi wedi gweld wrth fe tymor am, fe wedi bod yn edrych yn rili amddiffynol, galed. Mae wedi sgori cwpl o geisio, ond hwnna'n rhywbeth unigol special, so fi falch iawn dros Iowan, bachgen ifanc, cael ei gyfle yn cymryd e. Wel, diolch am amser. Ie, diddorol bod Tom Hancock wedi dweud bod nhw'n hapus gyda Abertawe yn mynd gyda'r Gwynt yn yr hanner cyntaf. Lloyd, fel chwaraewr, so eich gen ti fynd hefo'r Gwynt yn erbyn y Gwynt yn hanner cyntaf? Wel fel wedodd e, o'n i bai bod nhw dal yn y gêm ar hanner amser, maen nhw'n hapus gyda'r penderfyniad. A fi'n cytuno oherwydd mae'r Gwynt gwerth llwyth os chi'n manteisio arno fe. Sa'n credu o'r sgôr, ond mae digon i fynd, ond mae Abertawe heb manteisio arno fe yn hollol eto, ond fi'n teimlo os mae Pontypool yn mynd mewn fel mae hi nawr, bydd nhw'n hapus a hyderus bydd nhw'n ennill y gêm. Fine! Da ni'n ôl yn hanner Abertawe ar ôl i gicos Josh Phillips fynd allan ar ei ffen dros y linell gwsg. Sgrym gryf gan Pontypool. A mae'r rheng blaen yn llefu gwefusau wrth nhw fynd nôl amdani unwaith eto. I couldn't guess from that side. And to be fair, the comms have hooked them so you can't... Ben Whitehouse jyst yn esbonio i'r ddau rheng blaen. Pam bod yna ddim kick gosp wedi bod yn fan yna. Ond mi fydd Pontypool yn fan hyn 1-1 yn bryn, lawr i 14 ar hyn o bryd. Fy nhw digon bodlon gyda'r cloc yn tician, gyda'r safle gosod hwn. Ie, so mae'r cloc yn dal i dician a Pontypool 1-1 i lawr. Dwi'n siŵr bydd Tom Hancock yn hapus gyda beth sy'n nhw'n galw'n game management yn fan hyn. Ie, bendant, a sa'n really siŵr beth sy'n digwydd yn ardal y sgrym i fod yn onest, ond... O'n i'n gofyn am expertise o'n hyn gyda'r sgrym. Ond, fi'n siŵr bydd Mr Hancock yn bles da hwn, redig y cloc lawr. Ie, felly, y trydydd tro i ni weld y sgrym yma'n cael ei gosod, dwi'n siŵr fy ni'n gweld Whitehouse yn penderfynu naill ffordd neu'r llall y tro yma. Ond mi fydd Pool yn gobeithio pêl glân gloiw. Lloyd gyda'r bêl, mae'n dod allan. Meek, nôl ar y tu mewn, mae'n mynd ymlaen yn syth o gefnwr Pontypool, Hugh Anderson. Ac yn troi chi allan o ardal y dacl. Wood yma'n un gyda'r bêl. Un ffordd arall yn sythu, lle ag at Sam Scarth. Dwy lot del gan Abertawe, rhyddhau Phillips. Ond mae cyflymder Pontypool i ffwrdd o'r marc yn rhoi pwysau enfawr ar y maswr. Temblett yn edrych i'r awyr.
Mae hon angen aros ar dir y byw. Mae di gwneud yn dda fan hyn. Lloyd yn gwarchod hynna. O, un ffordd ac yn curo'r dyn, ond mae Giannini yno i dynnu Morgan Lloyd i'r tir. O, Donna di mynd mlaen. Whitehouse yn dweud na. Meek. Anamal, da ni'n gweld hwn yn mynd i ardal y dacl yn gwynebu. Joe Greaves y tro yna. Dan Hill yn cario unwaith eto. Dros y bêl. Mae Abertawe, ond ddim tro yma i'r tîm cartre, a mae Morgan Lloyd am osod hon i gicio hi lawr y cae. Mae lot o wagle rhwng yr olwyr a llinell amddiffynol Abertawe. O, bron iawn i Houston ddod mlaen i'w chasglu hi. A mae Lloyd yn gweld chydig o le tu ôl i linell Abertawe. Dim mantais, medd y dyfarnwr. Efe ddawn i nôl man hyn. A mae Pontypool yn rheoli'r gêm yn dda man hyn, yn rhedeg y cloc chydig ambell i ffeis, a wedyn yn trio mynd am y gic, a yn trio rhoi cic sy'n rhoi sialens i olwyr Abertawe. Ie, Ben, dan penderfyniad gwych yna, gan Morgan Lloyd, ni'n dweud enw fe lot heno yma. Fel ni wedi bod trwy'r tymor i fod yn onest, ond ie, penderfyniad gwych i roi fe lan yn yr awyr. Cic cystadleuol. O'n nhw'n rhoi pwysau arno Harry Houston a nhw'n cael buddigoliach bach ar y gefn o, felly ie, penderfyniad cywir yn sicr. Yn ôl yn y sgrym, Danny, efo Pontypool yn bwydo. Wrth i ni fi mewn i'r 10 munud ola o'r hanner cyntaf yma. Abertawe ar y blaen ar hyn o bryd, ond y chwarae gyda'r gwynt cryf ar hyn o bryd. Mae'r tîm cartre. Sgrym dda gan Pŵle. Allen sy'n curo am ddiffynwr. 1-2, dyma fo'n dod, y cawr yn mynd dros Harry Houston, sy'n neud dda yn y diwedd i'w dynnu o lawr. Tackle wych gan Josh Phillips ar Morgan Lloyd. A fe awn i'r holl ffordd nôl i'r kick-goes fan yn y sgrym. Scrum penalty. So pryd mae'r mantais yn gorffen, Griff? Cwestiwn a hanner, Lloyd. Nhw newydd redeg. O'n i'n meddwl 10 neu 20 metr, ond mae wedi gwneud o leia 30 fan hyn, bron ar linell hanner, a mae mewn i'r 2 ar 20. Ond dwi'n meddwl na'r dyfarnwr sy'n gwneud y penderfyniad ar be mae o'n weld o'r yn y gêm. A os mae'n aros yn gyson, dyna'r peth pwysica. Felly fydd ni'n disgwyl gweld Abertawe yn cael un o'r rhain o bosib yn hwyrach ymlaen yn y gêm. Cyfle nawr i gweld sgarm y symudo Pontypool falle. Abertawe. Mae'n efraich allan gan Ben Whitehouse yma hyn. Sam Taylor wedi wddrysu'n llwyr. Morgan Lloyd ochr gamu nôl tu mewn. Woods yn ceisio tynnu'r tir. Gan yr ysgwydd y capten Mike Herbert. Mae'r bêl yn sydyn. Ymlaen. Sean bydd i Pontypool. Wrth i'r dorf ddechrau cyffroi ar yr ochr bella. Cefnogwyr Selog Pŵle. A mae'n kick-goes fan hyn. Mynd mewn i'r gwynt. Sgwn i be wneud Pŵle o'r sefyllfa yma. Wel, mae mi cyn llygadu yr ystlys. Be ti'n meddwl, Lloyd? Ie, fi'n meddwl am nhw eto i'r sgarm y symudol. Mae'r pac yn cael ffordd o'r pac yn gryf. Pac eitha mawr a dyw'r chwaraewyr mwy ar dim hyd yn oed ar y cae eto. Felly ie, os o'n i'n Pŵle, bys ni bendant yn mynd am y sgarm y symudol. Yeah, water off, boys. Gwaith da gan Pŵle cadw'r bil. Mae hwnna'n sal gan Joe Davies wrth ni weld o eto. Chwaraewr profiadol fel Davies. A mae mi cam mynd am y gornel. Gic yn isel. O, mae hwnna'n berffaith gan Pontypool. Ac wrth i nhw roed hwnna ar blat i'r blaenwyr. Mae'r cerdyn melyn nôl ar y cae. Jordan Thomas am y dacl uchel na ar Harry Houston. Fydd o'n ffres, y coes yn barod. Sgwni os fydd o'n rhoi di bwysau o yn y sgarmau symudol yma. Maen nhw'n gosod hi yn gywir. Pontypool. A dyma nhw'n dod yr olwyr. Pŵle yn mynd mlaen. Pŵler yn croesi.
A braich y dyfarnwr sydd yn yr awyr. A Sam Scaff, dwi'n meddwl, gyda'r bêl. Y bachwr yn bachu cais. Pŵl nôl ar y blaen. Chwarae teg i Pontypool. Nath Abertawe cael cwpl o cyfleoedd i wneud hyn i Pontypool gyda sganner symud o'n nhw, ond nhw hyn llwyddo i cael yn symud, a mae'r siampl perffaith fyna gan Pontypool. Ti'n gweld Morgan Lloyd fyna yn galw pawb i mewn, a mae'r hyddiadol yna sy'n cael nhw dros y llinell, chwarae teg. Pryd mae'r olwyr yn meddwl roedd hyn yn mewn, dyn nhw'n gorfod gweld y sgarmau symudol neu'n dechrau hyrddio mlaen, neu ydy o jyst fyny i'r mewnwr fel da ni'n gweld fan hyn, Lloyd yn deitha pawb ddod i mewn? Dwi'n meddwl Lloyd jyst nath Morgan Lloyd bosio hwnna, a pam chi mor agos mas, mae 3 corff ychwanegol yn sydyn reit yn neud gwahaniaeth mawr fel chi'n gallu gweld, felly chwarae teg Morgan Lloyd gwych fyna penderfyniad gwych a cais da. Meek yn methu gyda'r gic mewn i'r gwynt, mae rai deud oedd o'n edrych fel bod y bêl ne bron am stopio'n sownd yn yr awyr. Dyna pa mor gryf yw'r gwynt ar hyn o bryd, a serch hynny Pontypool sydd yn gwneud y mwyaf yn yr hanner cynta. Nws ar y blaen yn erbyn y gwynion, a just dros 5 munud i dîm Matt Dodd wneud y mwyaf o'r gwynt. Dyma Morgan Allen, mae'n sythu yn mynd syth tuag at Dan Jemaine. Leave it, captain. Thanks, Evan. Y bêl yn hyfryd. Back. Mae wedi mynd yn ôl. Cam drafod gan Pontypool, ond dydi ddim wedi mynd ymlaen chwaith. Gan yr ymwelwyr. A mae Morgan Lloyd yn gosod hon. Na, mae'n mynd am y blaenwyr. Creuongl ac yna rhoed i lawr y cae. Yeah, fine. Use it, 9! Yn aros yn cymryd amser. Onside. Mae hon dal ar dir y byw am wan, ond y gwynt yn gwthio hi am yn ôl. Tafliad i Abertawe fydd hi. Chi'n gweld pa mor gryf yw'r gwynt fyna, siampl arall o beth mae'r chwaraewyr yn brwydro yn erbyn heno. Mae fe ddim yn neis. Na, Abertawe yn ymosod gyda'r gwynt. Pa mor siomedig fy nhw gyda canlyniad ar sgôr ar hyn o bryd? Bydd nhw yn siomedig oherwydd fel wedys i gynt, mae fe'n mantais huge. Ond eto, dwi'r gêm ddim drosodd, allan nhw beth digwydd, ond bydd e'n lot anoddach i Abertawe yn yr hanner yma erbyn y gwynt. Ed Thompson yn fan e'n cario. Kick goes i Abertawe, felly da ni'n weld cyfle arall i Josh Phillips. Pys neu'r gornel ydy'r cwestiwn. Sgwrs fach gyda Dodd, Lloyd, beth sy'n ti'n neud? Bwys ni'n mynd i'r cornel, fi'n meddwl... mae'n mynd i'r cornel, fi'n meddwl, ond fi'n meddwl mae rhaid nhw bacio i hun fan hyn. Mae rhaid nhw mynd mewn i'r egwyl gyda gymaint o pwyntiau a sy'n bosib, a mae bendant werth o risg. Ond mae'n gic gywir, gwta 7-8 metr sydd rhwng Abertawe a croesi'r llinell gais. A Phillips eto yn ddylanwadol i'r tîm cartre. Mae yna newid yn dod i Abertawe. Mae Cian Hyer sy'n mynd i ffwrdd o'r maes, a Chris Davies, oedd y profiadol Chris Davies ymlaen i'r cae. Dim ond 7 o ymddangosiadau i Abertawe hyd yn hyn, ond wedi chwarae digon i Aberafan a dros rygbi'r gyngrair i Cymru. Allen yn sythu tuag at templates, mae rai deud. Mae'r mewnwr wedi gwneud yn dda i dynnu Morgan Allen i lawr. Mae Pat Lewis yn gweld gwagle. A mae Lloyd yn arafu pethau tipyn fach yn fan hyn wrth i ddod allan i Dan Hill sy'n croesi'r linell fantes eto. Mae Morgan Lloyd yn awyddus i'r blaenwyr i gario ymlaen gyda'i gwaith caled. 8. Thank you. Mae Dodd i'n ein dda i symud allan o'r ffordd yn fanne i'r tîm cartre. Mae Lloyd yn llygaddu y gic lawr y cae. Mae'r gwynt unwaith eto yn amhosib i weld yn yr awyr. A Houston sydd wedi gollwng i ymlaen. Wedi dweud hynny, dyfarnwr yn dweud bod i wedi mynd syth drwy i grafangu fo.
Ond dyma'r foment fawr I Abertawe yn yr hanner cyntaf. Bale yn rhy hir gan y bachwr Jamie Cox. White ball, lads. A'r pwysau pwysig yna oedd angen cyn diwedd yr hanner wedi diflannu yn llwyr. Much better engagement, lads. Thank you. Ie, Cian Hyer yw hwn sy'n gadael y cae. 20 mlwydd oed y chwarae ac ynghlwm gyda y gweilch. A mae o yn mynd I fod yn siomedig gyda sut fath o olwg sy'n ar y sgorfwrdd pan nath o adael y cae. Phillips sydd yn crymannu o amgylch. Llun y cyfryd gan Callum Dodd. Yr ongl yn berffaith gan y canolwr. Mae'n dod nôl teg at y capten tro yma, Matt Dodd. Dan Jemine I Phillips. Phillips os y top yn chwilio am yr asgellwr. Harvey James. James ceisio mynd rownd yr ochr allanol. Ond Harvey James yn gwarchod, cael ei warchod gan Pat Lewis. Yeah, of course, mate. They've come late with numbers. Tafliad arall I Sam Scarf. Sy'n wedi gwneud yn dda iawn yn yr hanner cynta. Yn taflu'r Bale mewn i'r gwynt. A tro yma, wel... Taten boeth oedd un yr awyr. Okay, 18, leave it. 18, leave it. A Pontypool sy'n wedi cipio yn y diwedd. Dan Hill yn aros am y Bale gyda Kelvin Williams a'r capten Herbert. Back. A mae Morgan Lloyd, 40 eiliad, mae'n mynd I gicio lawr y cae. Yn y rhan o hwnna, i'n meddwl falle sy'n nhw'n ceisio rhedeg i'r holl ffordd lawr o'r sefyllfa yna. Houston wedi casglu y Bale. Oh, he's not on the ball, lads. Temblett ar Bale. Jermaine Phillips, y bas yn fflat tuag at Callum Dodd. Brandon Wood gyda'i gyflymdar yn mynd. Wel, yn sychu tuag at Jordan Thomas. Mae'r frwydr wedi bod yn frwydr dda rhwng y ddau asgellwr ar yr ystlys bella. Gydnerthol, Sam Scarf sy'n dod gyda'r Bale, a mae hwn yn chwaraewr y hanner. Yn Lloegri 360. Morgan Lloyd yn aros. Duggan sy'n sythu tuag at Yeah, that's half. asgellwr. Yeah, half. A dyna fydd hi gan Kieran Meek. Pontypool sydd ar y blaen ar yr hanner. A'r gwynt ydy'r stori fawr o'r hanner. Y gwynt gyda Abertawe yn ystod y 40 munud agoriadol yma. Hynny, Pontypool sydd wedi gwneud y mwyaf o'r hanner cyntaf. A Pontypool fy nhw wrth I bodd gyda'r sgôr ar yr hanner. Maen nhw ar y blaen o 2 bwynt. Ie, felly, Abertawe sydd gyda'r gwynt, ond Pontypool, yr ymwelwyr sydd ar fantes ar yr egol. A Iwan Duggan yn croesi am y cais cyntaf y munudau gyda'r gêm. Y cyfan yn dod mewn o'r Morgan Lloyd sydd wedi bod yn fygythiol trwy gydol yr hanner. Mae yn benwythnos brysur ym myd y campau ar S4C. Tair gêm I chi dros y benwythnos. Y gêm na yn erbyn Connacht a Dreigen fyw nos Sadwrn, a wedyn cyfle I weld y gweilch yn erbyn Caeredin a Chaerdydd yn erbyn Ulster dydd Sul. Llwyth o bêl-drod, uchafbwyntiau seintiau newydd yn erbyn Astana yn dilyn y gêm yma heno. Wedyn, cyfle I weld uchafbwyntiau gêm yna rhwng Slovacia a Chymru nos fory am 8:09. Mae sgorio yn dychwelyd I Sadwrn a cyfle I weld uchafbwyntiau marathon yr Yrru am 8:00 nos Sul. A Siwan Lily Crap a Lloyd Lewis wedi ail ymuno a fi. Wnaethon ni sôn am yr ymodau cyn y gêm. Maen nhw'n sicr wedi chwarae'r rhan, ond yn seicolegol, mae'n ergyd felly Abertawe bod nhw ar ei holi ar yr egol o ystyried y mantas. Ie, mantas enfawr. Mae cael y gwynt tu ôl I chi nos yma. 2 pwynt mae Pontypool o flaen.
ac beth hwnna ddim yn dda i Abertawe am yr ail hanner, oherwydd fel dwedodd coach hyfforddi Pontypool, oedd yn moyn chwarae gyda Gwynt ail hanner, so mae mantais enfawr gyda nhw nawr. O Tom Hancock yn bles iawn gyda'r cais yma, sgoriodd Iwan Duggan yn gynnar iawn yn yr hanner cyntaf, boi ifanc, yn rhoi hwbyw hyder ond y cyfan yn dod o Morgan Lloyd. Ie, fi'n teimlo fel o'n i siarad am Morgan Lloyd, just Morgan Lloyd am y 40 munud diwethaf i fod yn onest, ond chwarae tigi Iwan Duggan mae'n neud beth mae pob asgellwr dda yn neud a dilyn y chwarae, a y peth yw, pam ti'n cael chwarae'r fel Morgan Lloyd, chi angen gamblo fyna, mae'n mynd i wneud rhywbeth digwydd, ond da waith iddo fo wneud, mae'n cael heibio Harvey James yn rwydd iawn a wedyn dysod Burners yma, felly chwarae teg iddo fo, gorffeniad gwych gan y asgellwr ifanc. Ie, mae wedi creu'n dipyn hyn falle bod nhw ddim wedi cymryd mentus o bob cyfle mae wedi greu. Ond fe bwrodd Abertawe nôl, Brandon Wood yn sgorio'r sgarmes yn weddol gyflym. Ie, o'n nhw wedi mynd i'r blaen yn aml ar i'r sgarmes ac o'n i gweld fan hyn Harry Houston a'r effaith mae fe'n gallu cael gyda'r bel yn ei dwylo fe, troed sy'n gyda fe, mae fe'n anhygoel ac mae'n torri'r llinell, ond wedyn ni gweld fan hyn, es nhw i'r sgarnes cwpl o weithiau yn y hanner cyntaf, es nhw mewn i 22 Pontypool yn aml, ond dim dod i ffwrdd gyda pwyntiau. Ni gweld fan hyn, maen nhw patient iawn ac Brandon Wood, yr ysgellwr, yn ymuno ar y sgarmes ac yn fynd drostof. Ie, bendant. Coesau'r back three fyna, Hardy James yn dal y kick-off yn gwych. Wedyn ni'n gweld hyd a llefrith gan Harry Houston a wedyn yn amlwg, rhywbeth chi ddim yn gweld yn aml iawn, asgellwr ar cefn y sgarmes yn uno, felly, mae'r boys di, fi'n meddwl Harry Houston di bod yn nefyd ei llefrith efo cyn dod heno. Y blaenwyr yn neud y gwaith caled, yr olwyr yn dwy'n y sgôr. Mae Lloyd yn gyfarwydd y gweld ni. Ond beth Sam Scaff, blaenwr arall, fi'n siŵr bod ti'n ni wedi siarad amdano fe cryn dipyn, sgorio munud ôl ar gêm na'n erbyn chi wythnos diwetha, a mae'n llefydd iawn ar y llefydd cywir, yn dweud? Ie, mae'n chwarae'r arbennig, mae'n ddim yn 21 blwydd oed, ond mae fe'n perfformio wythnos ar ôl wythnos, a ni gweld yn mynd drostod, mae Pontypool yn gryf yn yr ardal hon o'r gêm, ond beth mae Sam Scaff yn neud hefyd, round y parc yn arbennig o dda, mae'n chwarae fe'r blaen ysgellwr. Pam ti'n gwenu, Lloyd? Welys i hyd a llefrith. Ni'n gallu symud mlaen nawr o'na. Ond Abertawe, maen nhw wedi bod yn ennill ciciau cosp un ar ôl y llall, wedi bod yn cael eu hunain mewn i ardaloedd cyfer y Caer, a'n gwastraffu'r cyfleoedd hynna. Ie, mae hwnna mor rwystredig, yn enwedig fel pam oedd rhaid i nhw mynd mewn i'r ail hanner gyda gymaint o pwyntiau iawn yn gallu cyn i Pontypool cael y cyfle i chwarae gyda'r Gwynt ma. Llwyth o pwyntiau wedi cael ei gael o mas fyna. O'n i siarad i Hugh cyn y gêm, mae dau hyfforddwr ffwrdd da nhw, mae Joe Thomas, mae da fe concussion, felly mae ddim yn chwarae, fe sy'n arwain y backs. Felly bydd hwnna'n lladd nhw heno, mae nhw'n lan yn erbyn hi fel mae hi, a mae nhw'n galw nhw'n fatha coach killers efo. Ie, fel o ffordd rod, ti'n edrych ar faint o weithiau chi'n gallu mynd mewn i'r 22 ac dod i ffwrdd gyda pwyntiau. Dim ond 2 gwaith ath Abertawe mewn i'r 22 a dod mewn y pwyntiau, eis nhw mewn probably 3-4 gwaith mwy na hynny. Reit, wel ni wedi bod yn recordio cyfres o fideos gyda'r dyfarnwr Ben Breakspear dros wythnosau diwetha. Rhai yn egluro cyfreithiau newydd, rhai eraill yn egluro cyfreithiau sydd falle wedi achosi dryswch dros y blynyddoedd diwetha. Ar wythnos mae fe'n egluro'r clock roll, rhywbeth sy'n nawr yn anghyfreithlon yn y gêm. Beth amdano ni nawr sôn am y crocodile roll? Terminoleg sydd wedi bod o gwmpas ein gêm ers blynyddoedd. Ond ers mis Gorffennaf, mae nawr yn anghyfreithlon i gwneud crocodile roll yn y gêm o rygbi. Felly, beth yw'r croc roll? Croc roll yw symudiad dynamig trwy rolio chwaraewr allan o'r ruck ac yn gostwng pwysau ar eu pengliniau. Felly, sut rydym yn disgwyl i chwaraewyr ei rycio'n saff? Rydym yn disgwyl i chwaraewyr gythio yn syth trwy gydol y ruck neu i tynnu pwysau chwaraewyr tuag at nhw eu hun, nid rolio pwysau tuag allan ochr y ruck. Ers i'r symudiad y croc roll cael ei gwahardd ym mis Gorffennaf, byddwn ni nawr yn gweld cardiau coch a cardiau melyn yn cael ei roi fel cosb i chwaraewyr sydd yn defnyddio'r symudiad yma i clirio pobl allan o'r ruck. Gobeithio bod chi wedi dysgu rhywbeth newydd gyda ni heddiw o amgylch diogelwch yn ystod y ruck. Ie, diogelwch o gwmpas y ruck mor bwysig, a dwi'n meddwl bod unrhyw un yn anghytuno gyda'r ffaith bod hwnna nawr yn anghyfreithlon, Siôn.
Ie, na, ddim yn anghytuno o gwbl. Mae rhaid i ni roi y chwaraewyr yn cyntaf, ni wedi gweld chwaraewyr falle bod allan am spel neu career-ending injuries oherwydd sut maen nhw'n, croc roll a sut maen nhw'n dod â chwaraewyr allan o'r ardal y tackle. So, fi'n credu peth positif am y reol hynny. Ie, ti dal yn gweld yn digwydd, yn amlwg ni'n gweld cardiau coch amdano fe, ond welson ni fe'n digwydd yn chwe glad. Ie, gêm cyntaf fi'n credu oedd chwe glad fenywod i Lloegr a Cerdyn Coch. Fi'n cytuno yn llwyr ddo, mae'n ofnadwy. Fi'n cofio, nath Rhys Webb wneud a chi'n gweld y pen glin just yn collapso mewn am y ACL chi'n mynd, a fel wedodd sy'n allan hwnna, mae'n drisio gyrfarwydd felly, fi'n bles bod hwnna wedi dod mewn. Right, ni'n mynd i droi'n sylw nawr at Garfan Cymru, achos mae'r gemau rhyngwladol yn prysur agosáu, war yn Gatland wedi cyhoeddi y garfannau yr wythnos yma. Freddie Thomas a Blair Murray yn bar ddi-gap yn y garfan 35 tîn. Mewn o'r dreigiau, Rhodri Williams yn cael ei enwi dros 10 awr sydd o fe ennill y gap rhyngwladol diwetha. Gareth Anscombe, Nicky Smith a Thomas Williams i gyd yn ôl yn y garfan. A mae Anna Wainwright yn dychwelyd hefyd dyw e heb chwarae eto y tymor yma. Fe, Thomas Williams ac Adam Beard, yr unig chwaraewyr gyda mwy na 50 cap. A cofiwch bod y gemau dros yr Hydref i gyd yn mynd i fod yn fyw ar S4C. Cymru wedi colli ei 9 gêm brawf ddiwetha, yn edrych ar y garfanna, y balans, y cydbwysedd, fwy o brofiad nôl. Ti'n gweld nhw'n dod ar rhedyn a'i ben? Fi'n gobeithio yn y gêm cyntaf yn erbyn Fiji, mae wedi bod yn rediad anodd iawn i Cymru a ni moyn bach o hwyl nawr i gweld nhw falle newid momentum falle, ond fel dwedais ti Laura, mae nawr fath o profiad yn dod mewn a fi'n falch i weld pobl fel Nicky Smith yn ôl mewn y garfan mewn chwarae wedi bod yn chwarae am da am spel ac wedyn boys ifanc yn dod trwyddo. Pwy ti'n edrych mlaen i weld, Lloyd? Fi'n rili edrych mlaen i weld Thomas Williams chwarae nôl yn y Crys Cymru, ond ddim yn chwarae lot blwyddyn diwetha gyda anafiadau, ond mae fe rili wneud pethau ddigwydd, o'n i'n chwarae dy fe yn y cwpan y byd dan 20 a mae'r sgiriau fe yn anhygoel. Mae fe'n tebyg mae Morgan Lloyd yn chwarae tebyg i Thomas Williams, mae nhw'n mor sharp, mae nhw arno fe yn syth a fe yw'r chwaraewr gyda'r mwyaf o brofiad nawr yn y garfan, felly mae'n cyfle gyda Gareth Davies i mynd i bosibydlu ei hun fel icon y tîm. Ac mae wedi fynd draw i Caerloed o blwyddyn yma, mae'n chwarae da pob wythnos wedi sgori 3 cais, so falle bach o meddiant sydd gyda fe nawr, a falle gallu dod nôl i'r garfan Cymru gyda'r meddiant na o Caerloed. Di sgorio trychau sydd yn nhw dwi'n meddwl, ond mae wedi bod yn gyfnod prysur hefyd i gêm y menywod. Tro cyntaf ni'n cael cyfle i siarad gyda ti am WXV. Twrnament ymgyrch siomedig wedi ennill mond 1 gêm yn erbyn Japan. Fi'n credu mae pawb yn siomedig gyda'r canlyniadau, es nhw allan colli yn erbyn Australia ar ôl meiddi nhw yn Casnewydd ac wedyn colli yn erbyn yr Eidal a wedyn meiddi Japan yn y gêm olaf oedd yn pwysig iawn. So falle gobeithio nawr bod bach o meddiant gyda nhw, ond wedyn mae'r one show wythnos diwetha pan oedden nhw wedi rhoi y dror o cwpan y byd. Mae peth cyffroes a llawer i edrych ymlaen i, ond i WXV siomedig i'r garfan. Fe gafodd y grwpiau cyhoeddi yn fyw ar y one show nos Iau diwetha, felly Cymru gyda'r Alban, Fiji a Canada. Sut ti'n asesu'r grŵp? Mae fe'n grŵp anodd iawn, ti'n gwybod, gyda 2 tîm anodd mewn yma. Mae Canada fi'n impressed iawn gyda nhw yn WXV 1 blwyddyn yma. Mae nhw'n ailfed yn y byd nawr, ond mae Cymru wedi colli i arfan dros y cwpl o gemau diwethaf ac mae'n almost double o'r cwpan y byd 2022 allan yn Seland Newydd. Yr Alban oedd gêm cyntaf ni allan yn Seland Newydd ac roedd popeth ar y gêm hynny ac fi'n teimlo'r un peth am cwpan y byd yma. Ennill yn erbyn Alba, mae chawns i fynd fwy trwyddo i cwarter, colli yn erbyn Alba, mae fe'n mynd i fod yn anodd iawn. Cwpan y byd yn Lloegr. Ydy'n cyfle i nhw ysbrydoli'r genhedlaeth nesaf o fenywod? Mae fe. Fi'n credu mae bydd yn cwpan y byd gorau ni byth wedi gweld gyda falle o meddiant gyda Lloegr, ond crowd sy'n dod mewn o'n sel allan stadiums pob wythnos draw yn Lloegr ac ond hefyd mae'n haws i ni trafeilio o Cymru, Lloegr i fynd tu ôl i'r fenywod. So fi'n cyffroes iawn am haf nesaf. Reit, nôl at y gêm yma, be fydd y prif negeseuon? Nawn ni ddechrau gyda Abertawe, achos maen nhw'n mewn
i'r ail hanner o dan anfantes yn mynd yn erbyn y gwynt. A falle sim dan o'r carwyr fel Morgan Allen sy'n gallu ennill tir. Ie, mae fe'n anodd iawn ag fe nhw. Mae fe'n anodd nawr i gwybod sut maen nhw'n mynd i chwarae oherwydd dyn nhw ddim wedi cymryd siawns eri gyda'r pêl, so mae rhaid ni cymryd pob siawns gyda nhw. Right, mae'n amser i ni, sorry Lloyd, fi really yn. Ond mae'n amser i ni fynd i'n tîm yn sylwebu. Gewn ni sgwrs gyda ti wedi'r gêm. English language commentary is available with Siwan Lily Cup and Phil Steele, ond mae Lloyd Lewis yn mynd i ail ymuno a Griff McKee. Diolch Lauren. Ie, y sgôr ar yr hanner Abertawe 10, Pontypool 12. Ond Abertawe sy'n mynd i orfod delio gyda'r gwynt yn yr ail hanner. Morgan Allen yn syth nôl yn ei chanol hi. A dyma nhw'n dod Mahoney ar bêl i Pat Lewis. Ar bêl yr holl ffordd i Hugh Anderson. Hugh Anderson yn dadlwytho Johan Duggan. Duggan yn sythu. Yn mynd dros Ben Josh Phillips. Mike Herbert. Nôl tu mewn o hon yn edrych yn hyfryd o fflat. Allen sydd wedi darganfod gwagle yng nghanol y cae. Morgan Allen yn mynd nôl, Morgan Lloyd yn hytrach. Ond dyma'n dod i Callum Davies. Dan Hill yn croesi y linell fantais. Mae Morgan Lloyd gyda'r bêl. Morgan Allen yn troelli drwy'r dacl. Dyna'r ddau chwaraewr dan ni'n amlygu mwy am fan hyn. Duggan sy'n ôl ar y bêl tu mewn i'r maswr. Meek eto. Tro yma i Jordan Thomas gafodd Gerdyn Melin yn yr hanner cynta. Mae o llawn hyder yn yr ail hanner. Dan Hill i ardal y dacl eto. Meek yn hyfryd yn denu yr amddiffyn i mewn. Ond mae hanner dros y top. Gan Pontypool sy'n methu cyfle a mae Lauren ar ochr y cae a mae efo Hugh Gustafson fel da ni'n sôn. Dim ond 2 bwynt yndi ar yr egwr. Beth y prif neges mewn yn ystafell newydd? Mae gwynt mas yn gryf iawn, so fi'n iawn hanner cyntaf, nawr ni'n gweithio galed, chwarae gyda pêl, a hynny kick-off sauce, rhaid ni'n gweithio fel launches yn ei midfield a wedyn kick-off fe wedyn ar ola. Ond mae gwynt yn galed mas i boys. Ie, felly llai o gicio o bosib? Bych chi'n gallu cicio mewn i'r gwynt ma? Cicio trwy ar ôl 2 neu 3 phase, a hefyd chwarae fel o blindside, cael multi-phase cyn i cicio pêl fel naw. Greit, diolch yn fawr. Diolch fel. Tackle, release. Ie, eto Abertawe. O fewn 2 bwynt ar y hanner, wel ar ôl sôn am y gêm gicio, mae'r gic yna yn sal i ddeud y lleia gan Ewan Temblett yn mynd syth yn yr awyr. Dim metra wedi gwneud, ond mae yna anaf, mae yna, dwi'n meddwl, efallai na Luca Giannini sy'n ar y llawr fan hyn. Giannini sydd ar y llawr. Fydd yn siom i weld y dyn ifanc yn mynd i ffwrdd o'r cae. Sôn am anaf i'r ysgwyn yn fan hyn. Ie, bydd yn colled mawr i Abertawe, yn wedi gyda hanner yma yn chwarae mewn i'r gwynt. Chi angen y pobl sy'n gallu cario'n gryf. Gobeithio mae'n mynd iawn ac yn gallu parhau. Ie, yn edrych ar y fainc, mae Kai Davies ar y fainc yn y rheng ôl i Abertawe. Mae o wedi bod yn ddylanwadol i Abertawe dros y blynyddoedd i'r gwynion a hefyd i'r tîm yn y brifysgol. Felly, fel mae'n sefyll, dim yn edrych yn gret i Luca Giannini. Mae'n edrych mewn poen i ddeud y lleia. Long stoppage, Ie, ni'n clywed Ben Whitehouse fyna yn dweud long stoppage, mae'n edrych fel falle dadleuonis ysgwyr falle. Gobeithio mae fe'n oce. Ie, gobeithio bydd Giannini ar ei graedd yn gofian. Digon o rygbi ddod ar S4C. Cono yn erbyn y dreigen nos adwn chwarter wedi 7. Y gweilch yn erbyn Caeredin a Rygbi Caerdydd yn erbyn Ulster. Y 2 gêm yn ailddangosiad a'r 2 gêm ar y bocs pnawn dydd Sul.
Giannini wedi gadael y maes erbyn hyn. A dwi'n meddwl fydd ambell un o'r cefnogwyr yma yn, wel, wedi torri calonnau yn gweld chwaraewr mor ddawnus, mor amryddawn a Luca Giannini. A ni'n gwybod I hanes o efo anafiadau. Scrum route was last played, lads. Ie, mae'n edrych yn, wel, yn hynod o siomedig I ddeud y lleia. Serch hynny, Abertawe angen taro nôl yn fan hyn. Kai Davies sy'n mlaen i'r cae I Abertawe. Mae o'n mynd syth I safle'r wythwr. Fydd o eisiau cael yr un math o ddylanwad ar y gêm. Wel, newid arall hefyd mae Geraint Powell ymlaen. Mae Gigos yn erbyn Abertawe yn syth a Pontypool, mae'n siŵr fy nhw'n mynd am y gornel. Ie, cyfle I roi marc nhw ar y ail hanner yn syth yma I Pontypool a bydd hyder da nhw. Wrth gwrs y cais yn barod o sgarmes symudol. Bydd rhaid I Abertawe am ddiffyn yn go dda fyma. Ie, mae pac Pontypool yn bwerus I ddeud y lleia. A dyn ni wedi gweld cais yn barod yn yr hanner cyntaf o sefyllfa debyg. Sgaff gyda'r bêl felly yn nwy ar hugen Abertawe. Mae Abertawe wedi taflu dynion diri mewn i'r lein yn cystadlu am y bêl yn creu smonach o'r sgarmes symudol yma. Ond yn torri lawr yr ochr dywyll Morgan Lloyd a mae dros yr yslis gwaith dan amddiffynol gan y tîm cartre. Ie, so'n siŵr pa math y lawr fyna ochr dywyll falle dim falle gwaith da Abertawe I trwyllu'r sgarmes falle. Ond ie, was straffus fyna gan Pontypool yn anffodus cyfre I mynd 2 sgôr o flan fyna. Ond mae Abertawe dal I frwydro. Ie, Morgan Lloyd yn ochr gamu ffwrdd o'r droed chwith ne. Just iawn yn cael gafel o'r paent gwyn ar yr yslis bella. Jamie Cox, tafliad cyntaf o'r ail hanner yn ddwfn I hanner I hun. Mae hwnna'n berffaith tuag at Matt Dodd, capten y tîm cartref. A maen nhw'n mynd I osod yma'n hyn. A sgwni pa mor hir fydden nhw'n dal y bêl yma yn ddwfn yn I hanner I hun. Sgaff yn taflu bwysau mewn. A mae Jamie Cox wedi ynysu. Serch hynny Cigos yn erbyn Pontypool. Abertawe sy'n anadlu chydig o ryddhad. A gawn nhw roi'r gic yma lawr y cae. Mae'n mynd I gymryd ambell Gigos byd nhw symud I fyny o ardal yma'r cae I allu bygwth y linell gais. Ie, chwarae teg, cic really da ni am dweud. Cic really da gan ystyried y gwynt gan Josh Phillips, ond dyna byd ni'n gwybod mae'n gallu neud. Let me explain. I've seen what's happened. It's going to be a scrum, your ball, because you've kept it infield. I've seen it. Scrum, on the pool, they've caught it, they've taken it back infield, sy'n gwneud y penderfyniad ola. A Whitehouse yn penderfynu na scrum I Pontypool fydd I, ond fydd hi'n ddiddorol gweld hon eto. It didn't go out. I saw it, it didn't go out. Mae hwnna'n gwych efo Iwan Duggan I hwnna. Ie, Duggan yn neidio. Ie, chwarae teg. Alex, Mae hwnna'n ffantastig gan yr asgall yn ifanc. They are. A wni ddim yn sylweddoli, nath y llwyddo neud yna chwarae teg iddo fo. Chwarae gwych. Wel, ni ar y fi'n clodfori cic Josh Phillips, achos mewn i'r gwynt, mae di gwneud o leia 30-40 metr yma'n hyn. Chydig o ddryswch rhwng Matt Dodd a Ben Whitehouse y dyfarnwr yng nghanol y cae. Ond mae'r penderfyniad cywir wedi wneud gan y dyfarnwr. A Pool y fydd yn bwydo gan bod nhw wedi cadw'r bêl ar dir y byw. Camgymeriad gan y dyfarnwr cynorthwyol ar yr ochr bella. Stay straight, stay straight. Tawen taflu pwysau mewn I hon yma. Pool y wedi ailosod, ailhyrddiad. A mae'n glir na Pool sydd ar y blaen ac yn fwy pwerus na Abertawe yn ardal y sgrym. Efo'r nerth I ffwr o'r fainc, dwi'n siŵr fy nhw'n dal I fynd i'r sgrym fel arf gryf iawn i'r ymwelwyr.
Ie, mae'n statement mawr fyna. A ie, chwarae teg i Abertawe. Mae'n mynd i bod yn 35 munud anodd i nhw yn bod erbyn o gwynt ac wrth gwrs pac mor gryf sydd â Pontypool. Mae'n rhoi lot o hyder i gweddill y tîm yr olwyr pan gweld y sgrym gryf cadar yna. Da ni'n gweld chydig o wthio atynnu ar ôl y sgrym yna. Dwi'n meddwl na Sam Cochrane a Sam Scarf oedd yn rhoi chydig o long ceg i Chris Davies. Ond pwysigrwydd, wel, a mantais Pontypool yn y sgrym. Abertawe sy'n gwneud y mwyaf yn y lein ar hyn o bryd, a wedi dwy'n i eto. Okay, one. Abertawe yn pwyllio fan hyn. Temblet ar bêl. Temblet yn pwyllio. A Ed Thompson yn rhoi y platform yna i'r mewnwr. Mae'n ffigio. Dyma ni'n dod. Phillips wedi pasio'r bêl allan i'w ganolwr. Sam Matthews yma. Abertawe. Wel, dwi'n poeni falle'r penderfyniad anghywir oedd cadw'n fyw. Okay, boys, leave it! Sythu. Kai Davies. Wel, mae wedi ffrwydro i ffwrdd o'r bêl yma hyn. Sam Scarf, Josh Phillips a Sam Matthews. Dwi ddim cweit wedi gweld be na ffig yn y fanna. Mae White House yn hapus. Mae fe wedi cael chat ar y chwaraewyr wrth gwrs yn barod yn y chwaraewyr gyntaf. I feel he was just straddled him, he stood up and he tipped over. There was no foul play. We're going to restart. No. Yeah, Swansea last in possession. I said, lads, we're not having afters, okay? Phillips yma hyn. Sy'n llawer yma Nelwyd? Na, sy'n credu fel mae'r Ben White House yn just yn sefyll fyny, really. Ond ie, mae'r dau dim yn gwirio'i disgyblaeth ar ôl beth wedodd Ben White House yn y hanner cyntaf. Sgrym Abertawe yn ceisio dod ar bêl allan cyn gyntaf as yn bosib gan gofio pŵer Pŵl yn y pac. Rwy'n tu allan mae Callum Dodd, bach o gefnogaeth gan Harvey James. A Abertawe'n dechrau, wel, ni'n mynd i ddweud, dechrau creu chydig o momentum yn fan hyn. Temblet oedd o'n disgwyl o'n yn fflat i Kai Davies, brwydro dros y bêl. 2 bwynt sydd ynddi, hyd yn hyn yn yr ail hanner, 10 munud wedi mynd. Don't step in front. Yeah, I've seen. Maen nhw'n dal i fynd drwy'r dwylo fan hyn. Sam Paylor. Eto Kai Davies. Ond mae o'n camu mewn i sgidiau mawr Luca Ginini a hyd yma yn neud union hynny. Houston. Mae wedi ynysu chydig. Give me a step, good. A mae'r bêl yn arafu chydig. Mae hwnna'n bas diddorol gan Matt Dodd. Mae'n nhw'n syni os ni'n gweld y pêl yn mynd lan nawr. Sdim lot o strwythyr da Abertawe hyn o byd jyst yn sa'n siŵr beth maen nhw'n trio wneud. Os nhw'n disgo cic allan leo dyma ni. Ia'r cic yn gynharach gan Iwan Temblet ath i syth yn yr awyr. Ddim llawer o fetre. Gobeithio lles y cefnogwyr cartre bod hon am fod chydig mwy cystadleuol. Chydig rhy hir o bosib i Abertawe a Hugh Anderson sydd yn casglu. A mae hyn yn gyfle i mi ddefnyddio'r gwynt. No one's onside yet? Yeah, now he is. Gwarchod hi'n Temblet. Keep going. Mae hon yn gegra gan y mewnwr cystadleuaeth. Bron iawn i Temblet gallu hi. Ond Pŵl sy'n dod allan o'r gystadleuaeth gyda'r bêl. Davies. Mae'n dod i Meek. Yn methu un pas. Wel, ddim angen hwnne. Can Hugh Anderson. O flaen y camerau, mae'n gwybod beth mae'n neud. Bron i Morgan Allen yma. Allen, y profiadol Allen wedi gollwng hi. A Pontypool, wel, maen nhw'n
stryglo chydig bach yn yr ail hanner? Ie, fi'n meddwl bod na gyda'r pas, Lewis yn masu Jordan Thomas. Fi'n meddwl nath Morgan Lloyd wneud mis-pas o'r baseline, ond dim angen. Fi'n meddwl sythi, mae wedi cymryd 2 chwaraewr mas o ymosod Pontypool fyna, ac yn anffodus wedyn mae'r camgymeriad yn dod o Alan. Ni ddim yn gweld yn aml, ond mae amddiffyn Abertawe yn barod fyna yn gwybod yn union beth sy'n dod. Morgan Allen yn edrych yn galed a pan y tegn eich ni'n llwyddo i stopio fo. Ie, ambell newid i Pontypool. Mae Scott Matthews, cyn gapten y clwb, yn dod i'r cae. A mae'n 2 Jones ymlaen. Owain Jones a Ryan Jones. Ryan Jones yn gwisgo llif anghyfarwydd i'r blaenwyr, llif 23. A Scott Matthews ar y cae yn hynod ddylanwadol yn y rheng ôl. Os da chi'n edrych ar y rheng ôl, mae Morgan Allen, Scott Matthews a Ryan Jones. Mae'n hynod ddinistriol i Pontypool. Crouch! Game di arafu chydig bach yn fan hyn, felly yma yn St Helen. Y gwynt dal yn gryf o'r chwyth i'r dde ar hyd y sgrin. Y gwynt tu ôl Pontypool yn yr ail hanner. Phillips fyny'r lein. Y bas bwt i Sam Matthews. Kai Davies yn ceisio bylchu. A mae Meek rywsyd wedi dynnu o lawr. Templets yn rhedeg allan o opsiynau fan hyn. Yn troi at Jamie Cox i gario. Tackle, lads, tackle! Mae wedi gwneud metred i rif fan hyn. Erbyn Morgan Allen hefyd ydy yna ddim yn hawdd. Joe Greaves eto. Morgan Lloyd. Mae'r dyfarnwr yn hapus gyda hwnna, a mae Morgan Lloyd eto wedi bod yn gwneud gwaith caled i Iwan Templets yn chwarae yn uniongyrchol yn ei erbyn o. Allan i'r asgell. A James. Pool dros y bêl, sgwni pwy fydd. Oedd i'n meddwl fac yna Scott Matthews, ond Sam Scarf sydd wrth i fod yn ei chanol hi, a maen nhw wedi dwy'n y bêl. Pontypool yn rhyddhau'r pwysau yna. Ie, chwarae tig mae Sam Scarf wastad i fod yn dda dros y pêl. Ni wedi gweld sawl tro i Cymru dan 20 yn dangos i doniau yn ardal y tackle, felly chwarae tig iddo fo sgrafu a Scott Matthews. Mae rhaid i Abertawe bod nhw'n ofalus iawn yn ardal y tackle. Neu siŵr bod nhw'n silio'n yn gyflym oherwydd mae nhw 2 arno fe'n syth. Ie, seren yr wythnos dwytha ar uchafbwyntiau clwb rygbi. A dyma fo eto. Ydw sgorio'r cais i ennill y gêm os oes dwytha, ti'n gweld? Ie, pas ymlaen. Oedd y dyfarn o reit fyna. Siomedig oedd ddim gweld, ond dyna'r gêm. A hwnna rhy hawdd. Matthews ar y llwybr tarw yn ffres yn cyfuno gyda Morgan Allen. 2 wrth 8wr, gefn wrth gefn. Scott Matthews yn pigo'n Allen mynd eto hefyd. Ie, mae'r ddau yma yn arbennig i'w clwb ac yn cyfuno yn wych. Ar y tu mewn mae Ryan Jones yn y penwys glas. Matthews i Meek. Tackle ddinisiol. Anaf yn torri trwy'r bwll. Joel Mahoney eto. Bron i hwnna. Fod yn gais a hanner i Pontypool. A mae Mahoney gyda'r bas ola. Mae di mynd mlaen. Dwi'n meddwl am trio bod bach rhy ddel fyna gyda'r dadlwytho. Just pas arferol bydd wedi gweithio. Ond chwarae teg, mae hwnna'n gytyn. Bydd Mani yn gytyn da hwnna. Fi'n edrych ymlaen i cael sych mewn iddo fe. Dwi'n meddwl fy nhw wedi clywed yn ymateb ni ar y sylwebedd Saesneg hefyd. Y ddau yn ni methu coelio'r peth. 2 ffigiad hyfryd. Doedd ddim angen the no look out the back oedd e. Fi'n falch nath yna. Se hon yn gais y tymor, dwi'n meddwl, Lloyd. Ond dwi'n meddwl bod Jordan Thomas, mae lygad o gyda'r amddiffynwr. Ie, dylse fe wedi dal hwnna i fod yn onest. Ond, mae hwnna'n anffodus. Ie, ond dyma y cyfuniad
dinistriol. Scott Matthews I Morgan Allen. Mae'r ddau yma, wel, maen nhw mor ddominyddol yn cario, yn dadlwytho ar y bêl. Be dyn nhw'n methu wneud? Ie, yn union, fi'n meddwl dyna lle mae Abertawe wedi rili bod yn stryglo yn y hangin yma. Wel, trwy gyda'r gêm I fod yn onest, wedi stryglo I ennill llinell mantais, a chi'n gweld pa mor effeithiol chi'n gallu symud y pêl pan chi'n chwarae ar y trwy blaen fan hyn, gyda gwaith anhygoel gan Scott Matthews a Morgan Allen, a wedyn y sydyn mae dryswch yn y llinell amddiffyn, a nhw bron yn sgorio cais anhygoel, ond ie, mae Abertawe stryglo I cael y pêl trwy'r blaen na'r pêl cyflym na. Hanaf yng nghanol y cae, Geraint Powell, un o eilyddion Abertawe yn dal I ben, a mae Josh Phillips ar yr ochr bella yn mynd I ffwrdd o'r cae. Bydd hyn yn golled mawr I Abertawe. Mae'n edrych fel anaf i'w arddwn sy'n ganddo fo. Bydd o'n siomedig, ond eto'n hynod dylanwadol I Abertawe. A mae Harry Williams ymlaen I Abertawe fel nath o sestwytha yn erbyn y Porthmyn. Ydyn ni weld, mae Josh Phillips yn cael dipyn o driniaeth ar ei ardwn. Ond mae'r sgôr dal union rhywun peth ag oedd o ar yr hanner. Bod ni'n dweud bod Pontypool ar y droed flaen, ydy'n deg I dweud bod Abertawe wedi gwneud yn dda I aros yn y gêm? Ie, mae wedi gwneud yn dda hefyd, fel welwn ni fyna, camgymeriadau Pontypool hefyd yn chwarae ffactor. Ie, nhw wedi bod yn eitha o straffus ar 2 adeg allan nhw wedi sgorio. Ond ie, o ran 20 munud mewn i'r ail hanner, yn erbyn y gwynt, mae nhw wedi gwneud yn dda, I guess, I cadw nhw mas, ond... Allan nhw beth ddigwydd I fod yn onest, ond fi'n rhaid gweld Pontypool yn tynnu ffwrdd, beth ti'n meddwl? Be dwi'n meddwl? Ie, beth ti'n meddwl? Be fydd y sgwr terfynol? Pwy sy'n mynd I ennill? O, dechau'n dweud. Na, dwi'n eistedd ar y bench bob tro. Pwy ti eisiau ni? Fi'n sa'n biased, fi'n just yn eisiau rygbi ennill, no? Yn union, mwy o geisiau, 2 o gols a mwy o geisiau dyn eisiau gweld. Fel sydd ar y sgorfwrdd, wel, yr hen sgorfwrdd sydd yma wedi bod ers blynyddoedd yn St Helen. Abertawe fydd yn bwydo. Ambell newid I bod I Abertawe. Mae Ellis Fackrell, y bachwr, wedi dod ymlaen I Abertawe, a dwi'n meddwl bod o'n mynd I fynd yn y rheng ôl. Mae hwnna yn, wel, mae'n eilydd diddorol I ddeud y lleia I Abertawe. Ond Harry Williams yn newid ymlaen i'r cae yn syth gyda'r gic. Mae hwnna'n gic dda, yn enwedig mewn i'r gwynt yn rhoi Pontypool dipyn dyfnach a dipyn mwy o waith I wneud I gyrraedd y llinell gais. Ie, mae'r gêm bendant dan yn y balans, a mae unrhyw beth yn gallu digwydd yn y gêm ma, fel ni'n gwybod, a ie, chwarae teg, maen nhw wedi gwneud yn dda I cadw nhw mas am 20 munud. A dim ond, os maen nhw'n cael cais fan hyn, Abertawe, ti'n gwybod be, maen nhw reit yn y gêm. Yn sicr, mae'r gêm dal yn y fantol. Mae Pontypool eto wedi colli'r bêl yn y lein, a mae Abertawe yn llwyddo I daflu Matt Dodd fyny yn y blaen bob tro. A gyda'r gwynt, mae'n anodd beio Pontypool am fynd i'r blaen. Ond erbyn hyn, Abertawe wedi darllen yn union be mae'r ymwelwyr am wneud. O, mae hwnna'n gic sy'n aros yn y gwynt am gipiad gwych gan Duggan yn yr awyr. Matthews, wel, Morgan Allen yn torri dweud, Matthews ar y tu mewn, mae wedi mynd y ffordd anghywir yn sythu drwy'r dacl. O, ffwr at I, Harry Houston. Morgan Lloyd allan I Jones. Mae Jones wedi, wel, mae wedi sboilio'r cyfle I ddeud y gwir. Ond mae Morgan Allen a Scott Matthews, y ddau ohonynt, yn hynod o dynamic yn yr ail hanner yma. Allen, eto yn cael ei daclo, tro mae gan Joe Greaves. Lloyd ar y tu mewn I Scar. Matthews yn casglu. Matthews dros y llinell fantais. Morgan Lloyd I Meek yn ffigio'r bas. Mahoney I Lewis sy'n curo 1-1. Cael ei dynnu yn y diwedd. A dyma ni'n mynd gyda'r eilydd. Ieuan Jones sy'n mlaen i'r cae bellach. Lloyd
ar bel I Meek. Meek ddim yn siŵr be I wneud. Mahoney yn ceisio curo Harvey James. Mae Abertawe, mae'n rhaid deud. Maen nhw wedi gwneud yn wych I atal y pwysau ma'n hyn. Mae Ellis Fackrell ar y llawr yma'n hyn. Wedi anafu, mae Fackrell mon newydd ymlaen i'r cae. Di hyn ddim yn olygfa. Wel, di hyn ddim yn ideal o gwbl I Abertawe. Ond dyma Morgan Allen, a gawn ni gipolwg arall ar Morgan Allen yn torri drwy'r llinell unwaith eto, Lloyd. Ie, pwy hefyd Scott Matthews unwaith eto yn gweithio dau gilydd. Mae fe'n redwr mor... Mae fe'n redwr mor ddinistrol, a dyma ni Scott Matthews ar y cymal nesaf. Mae fe'n pigo a mynd eto fi'n meddwl fan hyn. Ydy o fan hyn? Ydy... Dyna fo'n mynd eto, dangos y gwaith mae fe'n neud. O'n i'n caru no-look pass hefyd I Morgan Allen I dechrau'r symudiad. Mae fe'n chwarae rygbi o fri a chwarae tig, mae hwnna'n gwych I wylio. A eto, esiampl o nhw'n rhoi Pontypool ar y trwy blaen. Morgan Allen, ydy o angen pasio neu ydy o jyst yn gallu mynd I hun bob tro? Os o'n i Scotty Matthews, actually, fi'n meddwl bod Scotty Matthews bach yn falch a fe ddim pasio nôl ti fewn iddo fo, oherwydd sa'n credu, a fi'n meddwl fe'n gwybod bydd e ddim wedi cael y cwysau I gorffen e, ond maen nhw'n dangos pa mor dinistrio maen nhw a pa mor dda maen nhw gyda'i gilydd, chwarae teg. Ie, mae yna anaf I Ellis Fackrell ar hyn o bryd, un o eilyddion Abertawe. Ddath Fackrell ymlaen am Geraint Paul, oedd mond wedi bod ar y cae am rhyw 15 munud, a Fackrell yn chwarae yn y rhengol sgwni. Be arall sydd gan Abertawe fyny I llawes yn safle y rhengol. Ac yn y rhengol I Abertawe wedi bod yn sefyll allan I ddeud y lleia ar gyfer y tîm cartre. Joe Greaves, capten tîm rygbi Malta. Yn ddiweddar wedi chwarae yn erbyn Cyprus. A mae Greaves, mae o wedi bod yn ddefnyddiol I ddeud y lleia I Abertawe yn enwedig yn ardal y dacl, mae o wedi bod yn rhoi I ben yna ac yn cario hefyd. Mae'n achwarae'n dda yn y tîm Abertawe, a fi'n gwybod nhw heb ennill gêm eto, ond heb law 1 neu 2. Mae pob gêm wedi bod o fewn 1 sgôr, felly roedd yma bach yn anheg I falle meddwl bod nhw wedi bod yn really wild tymor yma. Mae nhw wedi bod there or thereabouts, a ni'n gallu gweld fan hyn eto, mae fe'n gêm go agos, felly ie, mae chwaraewyr da nhw. Meek yn rhoeddi dros yr yslyn. Mae Freddie Chapman wedi dod ymlaen yn lle Ellis Fackrell. Dwi'n yn siŵr sut mae Abertawe am drefnu hon. Maen nhw wedi dwyni eto! Templets! Hello! Yn noson anghywir, mae TNS yn chwarae'n rwle arall, ond mae o wedi mynd yn syth am y gic ar y foli. Dwi'n wedi gweld hynny o blaen. Na, so'n siŵr am hynna, mae wedi rhoi nhw basically llinell yn identical eto, chwarae teg. Wel, sy'n ni'n neud compilation skills enno, dwi'n meddwl os ni'n gallu fod yma am hanner awr. Abertawe wedi llwyr dinistrio sgarmes ymwydol Pŵle. Mahoney sy'n dod allan ohoni gyda'r bêl. Mae'r bêl I Matthews sy'n sythu, diom angen pasio. Ar y llwybr tarw, Allen yn ymestyn. Metr yn fyr. Mantais yw hi I Pontypool, a maen nhw o fewn metr. Sy'n ni'n syni, os tawn nhw'n cyrraedd yma'n un, Matthews yn troi a throichi. Kick goes, mae'n mynd y ffordd mae'r dyfarnwr wedi chwythu honne. Bron yn siŵr fydd hon yn Gerdyn Melyn. 12. 12 medd y dyfarnwr. Dyma fo'n dod, Sam Matthews. Off your feet. Ond mae'n ddryswch, dwi'n meddwl bod chwaraewyr Abertawe siŵr iawn pwy sy'n mynd, ond Sam Matthews sy'n wedi cael y Cerdyn Melyn. 12. Wel, mae Matthews am dreulio 10 munud yn y gell gos pan mae'n ein, a mae hyn yn mynd I fod yn 10 munud mawr rwan I Abertawe. Mae nhw fewn sgôr o Pontypool, a mae Pontypool mor ddinistriol yn fan hyn, a maen nhw'n mynd am opsiwn y scrum hefyd.
Ie, fi'n meddwl mae hwnna bach. I'm ready. That's fine. Bach yn hars fyna. Oedd pwy oedd e, sorry, Jamie Cox yn mynd sydd trwy Kevin, Sam Matthews yna, a neud fe cwympo dros y ryc, ond ie, oedd e off ei draed fel wedodd Ben Whitehouse, felly off o fe. Set! Saying that. Morgan Allen. Mae'n barod amdani, mae'n aros amdani, maen nhw'n mynd ymlaen. Mi fydd y fantais, Morgan Allen yn troi allan ohoni, dyma fo'n dod, cais i Pontypool, ac ar ôl gwthio, am 20 munud yn yr ail hanner, o'r diwedd, mae'r cais yn dod i un o brif chwaraewyr Pontypool, Morgan Allen. Ie, snib yn y byd yn stopio Morgan Allen o 1 metr. 1 metr allan. Scrum just went up for me. I didn't feel it. Chwarae teg. Oedd e'n heiddi anodd o'r cais yn y bron iawn yn sgorio. I ni gweld pan mor dinistrol mae fe a Scott Matthews di fod yn y 10 munud diwetha. Felly cais heiddi anodd i Morgan Allen bys ni'n dweud. A mae'n amhosib i stopio fan hyn. A mae fe'n cario ymlaen, ni'n metr heibio'r llinell cais fe. Fel o'n eisiau stopio. Mae hynny'n saff i ddeud Morgan Allen gyda cais i ail gais o'r tymor, a mae Meek yn gywir gyda y cic. Sy'n ymestyn mantais Pontypool, 9 pwynt sydd rhwng y ddau di. Morgan Lloyd yn mynd ffwrdd o'r cae, jyst gair bach am pa mor dda mae hwn wedi bod hyn yma, Lloyd. Ie, bys ni'n gweud sel yn y gêm i fi hyd yma. Oedd e'n wych, mae'n teimlo fel mae bron pob peth positif o'n i'n gweld, wel, cyn i Scott Matthews dod ar y cae, bod pob peth positif yn dod trwy Morgan Lloyd yn uniongyrchol, felly chwarae teg perfformiad gwych arall gan y mewnwyr. Ie, paid a cadw'r mystery efo ser yn y gêm, Lloyd, jyst deud efo chwarter awr i fynd, nawn ni ddod nôl i hynny mewn 10 munud, ond Pontypool efo'r ail ddechreuad wedi mynd ymlaen. Mae'n anaf fan hyn tro mae Owain Jones, un o eilyddion o'na i boots wedi dod off, dwi'n meddwl. Dim anaf fydd Owain Jones, sydd hefyd ynghlwm ar 30, mond 19 mlwydd oed yn chwarae ar y lefel uchaf. Dyma'r tabl fel mae'n sefyll. Mae Pontypool yn mynd uwch ben, pwy sy'n Casnewydd. Edrych o'r gemau sydd wedi chwarae, please, Griff. Come on now. Ond mae rhaid ei mae Caerdydd dal ar frig y tabl, Glynebwy yn ail, a fel o ti'n deud, Lloyd, Casnewydd efo 2 gêm i ddod. A mae Mackenzie Martin, fel dwi'n clywed, yn mynd i chwarae i Gaerdydd ar y penwythnos. Mae hynny'n enfawr, yn enwedig gyda yn trio cael munudau dan y belt i tîm Caerdydd, a fydd hwnna'n gêm just cyn i Gaerdydd, wel, Cardiff RFC cyn Cardiff Rygbi'n amlwg ar y penwythnos. Ond hwnna'n newyddion mawr. Ie, mae wedi arfer ar gêm gyda'r gyngrair yma. Mae wedi chwarae sawl tro i Gaerdydd tymor diwetha cyn cael ei galw i Carfan Cymru. Felly, ie, mae fe ddim yn rhyfedd i gweld e'n dod nôl i cael munudau, so'n credu. Ie, da ni'n gweld gymaint o chwaraewyr ar y lefel uchaf wedi chwarae ar y lefel yma dros y blynyddoedd, a gobeithio am blynyddoedd i ddod hefyd. Abertawe, maen nhw angen bod yn nesau sgorio. Peile, gyda'r Bale mewn un llaw. Mae wedi colli hi, ac ar y llawr yn dwyn i Ieuan Jones, yr eilydd. Leonard, syth yn ei chanol hi'n dadlwytho Matthews, ond ddim llawer opsiynau yn fanne, ac yn sefyll yn stond oedd Cian Best. Mae bron fel petai chydig o'r cyflymder yn ymosod. Pontypool wedi mynd yn fan hyn wrth i nhw fynd am y gic lawr y cae. Meek i Brandon Wood. Mae Wood yn trio cyffwrdd hwnna gyda'i droed dde. Mae'n y ddau nebyn un fan hyn. Wood yn penderfynu mynd i hun yn sythu a Moussa Nove dros y bêl. Chapman, yr eilydd i Abertawe. Maen nhw dal lawr i 14 chwaraewr. A maen nhw'n ceisio arafu'r gêm. Abertawe sy'n chwarae doeth ar hyn o bryd. Yn ceisio cadw chydig o wynt ar gyfer y 10 munud ola gyda y chwaraewr yna nôl ar y cae yn amlwg Sam Matthews. So wedi mynd, Leonard yn gwarchod yna yn yr awyr. A dyma fo'n dod, Leonard yn chwilio am help. So mae Hugh Anderson allan o drws cefn i Leonard. Cael ei dynnu'r tir gan
un o flaenwyr Abertawe. Mae'n ddigon o ddynion allan. Matthews i Allen. Allen yn mynd I hun yn defnyddio'r gefnogaeth gan Iwan Duggan. Duggan am y cornel. Tackle arwrol gan y chwaraewr Abertawe. Dwi'n credu na Aaron Hemmings sy'n gwthio Duggan dros yr eslys, a mae hynny'n atal y cais yn sicr. Ddiffyn gwych fyna, gawn ni weld nawr. Am ddiffyn gwych fyna, mae fe'n eitha cyfforddus yn y diwedd. Am ffordd fyna, symudiad gwych eto gan Pontypool. Yn amlwg yn gwthio Duggan dros yr eslys. Os y tîm yn apus, ydy o'n trio wneud y dacl, neu ydy o'n jyst yn trio gwthio? Ie, mae'n ffôn nath o jyst gwthio fe, sydd oedd yn gweld pa mor agos oedd e, a oedd yn gwybod gyda'r momentum a'r cyflymder, bydd e yn touch a oedd yn gyfforddus yn y diwedd. Ie, Aaron Hemmings, ymlaen i'r cae yn lle Iwan Temblet. Duggan fydd yn siomedig, un cais Iwanw yn barod yn y gêm. A se hwn wedi bod yn gais am bwynt bonus hefyd I Pontypool. Tawaith Abertawe sydd dal yn y gêm. 9 pwynt sydd rhwng y ddau dîm. Monen gic sydd ddim cweit yn mynd mor bell a beth sydd Abertawe yn dymuno, ond y gwynt yn amlwg yn yr ail hanner a bod Pontypool mond wedi sgorio un cais. Maen nhw wedi rheoli'r gwynt yn effeithiol a falle yn y 10 munudol yma maen nhw'n mynd I wthio am y pwynt bonus. Ie, dyna beth fyswn ni'n tybio. Maen nhw wedi bod yn reoli'r ail hanner yn sicr gyda tiriogaeth a gyda lle maen nhw wedi bod yn chwarae I rygbi nhw lawr yn dwfn yn hanner Abertawe. Mae Abertawe heb cael look mewn hanner yma I fod yn onest. Gydnerthol gan Cai Davies ar Nof. Matthews nôl ti mewn. Hyfryd Matthews eto ar y bel ochr gamu. Dyma fo'n mynd yn croesi. Scott Matthews. Mae o wastad am greu sŵn ar lefel Super Rygbi Cymru. Dyma I lefel o. Dyma I safon o. Dyma gai sy'n uwcholeuo bopet sy'n ganddo fo. Mae fe'n anhygoel o chwaraewyr chwarae tig. Mae wastad I bod yn seren yn y gyngroer yma. A mae jyst yn dangos mor gryf yw e. Oedd e'n gwneud 1-2 bach gyda Hugh Anderson fi'n credu a chi wedi gweld llwyth o nhw, fe a Morgan Allen, rhoi'r pêl, cael e nôl a dyma, gweld sut mae'n camu mewn, gweld y gwagle, camu mewn, creu'r gwagle I Hugh Anderson a y cryfder wedyn, a'r hand-off huge arno Harvey James, chwarae tig Scott Matthews, oedd hwnna'n gorffyniad anhygoel. Matthews yn creu rhywbeth allan o ddim byd I fo'i hun. A dyma gic gan Meek, a mae hwnna yn gywir I Kieran Meek, a mae hynny'n rhoi 2 pwynt bonus gyda un cais. Be ti'n meddwl o'r celebration? Nes I just methu, ie. O'n i'n edrych yna. A'n I weld o eto mewn munud, nôr I sortio yna. Back. Dyma ni. Take them back. Wrth I ni weld, mae'r bêl nôl yn fyw. Down ni nôl i'r dathliad na gan Matthews, ond eto mae rhaid dweud Pontypool wedi bod yn broffesiynol yn eu perfformiad nhw heno. Jordan Thomas di tynnu lan gyda'i hamstring yn yr ochr y dde, gobeithio mae fe'n iawn. Mae yna ambell anaf ar y cae, mae yna un I Pontypool ar ei llawr, un I Abertawe ar ei llawr a fel o ti'n dweud, mae Thomas wedi wneud I hamstring. Cleaned out, leave it. Dyma'r bêl yn dod lawr yr ochr dywyll ma. Abertawe sy'n dal I fynd gyda hi yn sythu fyny erbyn hyn mae Chris Davies. Mae'r gic yn mynd lawr y cae gan yr eilydd yn safle y maswr Harry Williams. Hugh Anderson, chip dros y top, mae o wedi bod yn wych, mae'n adlanu bron yn hyfryd i'r cefnwr, a mae'r gic yn mynd lawr y cae gan Aaron Hemmings, ond Leonard. A dyma ni'n dod eto, Abertawe yn trio dod nôl mewn i'r gêm. Mae'n efantais
i fod o hyd i'r tîm cartref wrth i ni ddod lawr y cae yn cario Callum Dodd. Sythu eto. Dyma ni'n dod eto Abertawe. Gan y boced yn aros amdani Williams. Oh, kicked off top. Ww, ma' hwnna'n hyfryd. Lyfli gan Harry Williams yn rhoi Pontypool yn ddofn yn ei hanner ei hun. Chwarae gwych fyna, yn union beth mae Abertawe wedi angen. Maen nhw heb bod yn y 22 eto yn ail hanner, so'n credu. Felly, dyw'r gêm heb di gorffen eto, digon o amser, mae hyn yn hynod o bwysig. O, na, o'n i'n meddwl, camgymeriad, ni'n meddwl 50-22 oedd e. Na, ddi'n edrych yn neis ond ar ei Abertawe gario'r bêl nôl dros llinell hanner ei hun. Ond eto, mae'n bwysig fan hyn ar Connor Chapman sy'n chwaraewr ifanc i Pontypool. Ar ei hon e ddod ymlaen gan Matthews ond nath i adlamu nôl iddo fo. Mae'r gic yna yn wych i lawr y cae hefyd. Defnyddio'r gwynt gymaint am nhw'n gallu ac yn rhoi Abertawe nôl mor ddwfn yn ei hanner ei hun. Mi fydd ein waith caled i'r tîm cartref yn nôl fyny'r cae erbyn hyn. A mae'n edrych fel bod Pontypool am fynd adre gyda'r fuddugoliaeth a 1 pwynt bonus o leia. Cefnogwyr Pontypool yn edrych fel bod nhw yn mwynhau trip i lawr yma i fai Abertawe i St Helen ar nos Iau. O dan y llifoliadau yn Super Rygbi Cymru, be well ar nos Iau. Started very straight through the middle. Win took it. Chip dros stop gan Williams ac yn dilyn mae Dodd. O, ma' hwnna'n edrych yn uchel. Yn hapus gyda bohonau ar yr ysgwydd. A mae Pontypool gyda meddiant eto. Mae'r blaenwyr yn go agos i'w gilydd a mae Meek yn, wel, mae'n pigo i fyny yn reit effeithiol. A no mewn i'r dacl. Mae Pontypool yn dechrau arafu pethau fan hyn ar ôl mynd camilltir yr awr. Rhwng bod y 60 munud ar 70. Fy ni'n gweld rhwng y 70 a'r 80 yn ara 10 i'r ymwelwyr. Williams gyda'r gic ar ei llaw. O, dal i'n hyfryd. Hugh Anderson, 50-22. Hyfryd gan y cefnwr. A dydy Harry Houston ddim yn siŵr iawn be mae'n gallu gwneud i rwystro hynny. Na, fi'n meddwl just mewn a hanner pryd nath e cicio. Ond dal, gwych, chwarae gwych o ran tirogaeth. Tafliad i Abertawe yn ddofn. Come on boys, in, now. Thank you. Yn ei hanner ei hun, yn ei 2 ar 20. Mae Abertawe wedi cael ambell anodd yn yr ail hanner, yn sicr wedi tynnu ychydig o'r cysondebnau yn y tîm, a falle bod hynny wedi gorffen yn creu'r, wel, y damage i Abertawe. No, he's all good. Okay, use it, Knight. Flat yw hi i Sam Matthews. Dros y bêl, hyfryd i Pontypool, pwysau ar hwnna. Meek, chwarae teg. A maen nhw'n pwyntio at y pys. Yeah, you're all good there, Captain. Meek a Matthews yn ysgwydilo 5 uchel. Maen nhw'n eitha cyfforddus, maen nhw'n eitha hyderus. Maen nhw'n mynd i sicrhau'r fuddugoliaeth rwan. Rhaid ei Meek efo'i ben dros y bêl. Dyn dewr i wneud hynny yn enfawr yw hi i Pontypool. Mae hon yn mynd i roi nhw 19 pwynt ar y blaen. A Ben Whitehouse yn sicr o'r dechrau bod honnau syth rhwng y pys. A mae'r cefnogwyr sydd wedi trafeilio yma hen yma yn dangos i llais yn codi can, yn dangos i gwerthfawrogiad am y perfformiad yma
gan Pontypool. Bounce, no, it's touched it. A mae allan dros yr ystlys a gosa yma. A mi fydd hi'n dafliad i Pontypool. Wan di gyfle di Lloyd i ddeithio ni pwy di seren y gêm. Pwy sydd wedi sefyll allan a pwy di seren y gêm? I fi mae Morgan Lloyd wedi bod yn anhygoel, pryd oedd ar y cae. Morgan Allen, honourable mention arall, mae wedi cario yn wych ac wrth gwrs Iwan Doug yn y boi ifanc na yn cam Milan oedd yn ffantastig fyd, ond seren y gêm fi, nath e ddim chwarae'r hanner cyntaf, Scott Matthews, mae dod ar y cae, mae wedi bod mor dinistrio, mae wedi dangos ei sgiliau trafod y bil, no-look passes, a dyma fo eto ar y goer. Sbio na fe mynd, dadlwytho fel hon yn Globetrotters, a mae wedi'n gwneud coes arall, a dyna beth mae'n gwneud. Chwarae teg, Scott Matthews, heiddiano, profi pwynt i fyna. Beth i fe, absolutely perfect timing. Scott Matthews yn creu cais allan o ddim byd. A mae Pontypool wedi bod yn wych drwy'r noson, ond fel nes di sôn, ar ôl i cyn-gapten y clwb bellach yn hyfforddi, mae wedi dod ymlaen i'r cae, a mae wedi bod yn wyrthiol i'r ymwelwyr. Ac yn ystod yr helpu yna, dwi'n rili'n siŵr iawn pwy nath sgorio i Pontypool. Ond mae Kieran Meek yn mynd i gymryd y gic yma am y pwyntiau ychwanegol. A Kieran Meek, o be dwi'n ddeall, wedi sgorio'r cais. Kieran Meek fydd yn rhoi y bêl rhwng y pist am y pwyntiau ychwanegol. Dyma ni eto. Matthews ar bas dros y top i Leonard, a mae rhaid deud, Leonard tra'n disgyn yn llwyddo i ddadlwytho i Kieran Meek. Wel, Matthews a Leonard, mae hwnna'n bas arbennig i ddeud y lleia hefyd. A mae Meek yn croesi. Darllediadau i Pontypool, wrthyn nhw fynd uwch ben ei gelynion yng Ngwent, Casnewydd. Pontypool fydd yn y drydydd safle ar ddiwedd y noson. Abertawe dal yn edrych am ei buddigoliaeth cynta fel mae hi'n sefyll. Ath y gic hwnna allan ar ei phen o'r ail ddechreuad gan Harry Williams, eilydd Abertawe. Y Ben Whitehouse yn rhannu joc bach arall gyda y blaenwyr. Mae'n rhaid dweud, mae o di rheoli'r gêm yn dda, yn amlwg yn dangos i brofiad. Crouch! Bind! Pontypool yn gosod. Pontypool sgwni os ganddyn nhw gais arall. Dyma ni'n dod. Meek ar bêl tu ôl i Hugh Anderson. Hugh Anderson yn bylchu. Hugh Anderson nôl tu mewn. A Ryan Jones yn dangos i gyflymder. A mae Pontypool yn dangos pa mor wych maen nhw'n gallu bod. Mae popeth yn mynd i ffordd nhw erbyn hyn. Ac yn y bôn, mae'n edrych yn gyfforddus. Ond maen nhw wedi gweithio'n galed am y pwyntiau yma. Ryan Jones sy'n croesi am y pwyntiau diweddara. Mae rhaid dweud, Meek ar bas i Hugh Anderson. Mae Anderson wedi bod yn arbennig heno yma hefyd. Ond Jones sy'n llwyddo i groesi am y cais. Mae Pool yn dangos pan bod nhw yn un o'r tîmau i wylio eleni. A dyna fo Ryan Jones. Mae'n edrych fel hwn. Fydd y gic ola o'r gêm. Kieran Meek. A Kieran Meek wedi rhoi di yn syth rhwng y pys. A cefnogwyr Pool yn wen o glist i glist yma yng Ngwynt Abertawe. Buddigoliaeth swmpus yn y bôn i Pontypool.
ar yr hanner, oedd hi'n dyn, oedd hi'n agos Abertawe yn gwneud pethau'n anodd i Pŵl, ond yn yr ail hanner, profiad pŵer, a bach o pizzazz hefyd gan Pontypool yn dangos pam bod nhw yn gallu curo unrhyw un, pam maen nhw i gyd ar yr un donfedd. Digon o ser ar y cae Pontypool, digon o bwyntiau ar y bwrdd. Buddigoliaeth pwynt bonus yw hi Pontypool, a maen nhw am fynd adre'n gwenu heno yma. Cadarnhad o'r tabl felly, a cofiwch bod Pŵl yna wedi cael pwynt ychwanegol ar ôl curo Abertawe gyda mantis o 15 pwynt, sy'n golygu bod y tîm dechreuodd y noson yn seithfed safle wedi neidio i'r trydydd safle. Mae mor glos o brig y tabl. Cofiwch fod Casnewydd wedi chwarae un gêm yn llai, na rhai 2 gêm yn llai na Pŵl, a dyma gemau penwythnos i chi Abertawe yn erbyn Llanymddyfri Caerdydd sydd wedi enwi Mackenzie Martin yn y crys rhif 8 yn croesawu Pen y Bont. Wedyn Casnewydd yn croesawu Rygbi Gogledd Cymru a Quins Caerfyrddin yn gwynebu Glynebwy. A Scott Matthews yn ymuno fi now. Huge congratulations. I think that's what they call an impact sub. Man of the match. How long were you on the pitch for tonight? What an exceptional performance. Oh, I don't know, I've probably not deserved in 25 minutes, to be fair. You the mic, Scott? Yes, probably not deserved in 25 minutes, but I think it was easy for me coming on, wind, packed on the hard work beforehand, so I was just supposed to stay on top then, but... It was Lloyd that gave it to you. You're trying to keep him on side, Lloyd, so he doesn't run you over when you meet him next. Nah, it's not. We are good mates anyway, but it's not because of that. Like Scott, I had no choice but to give it to you, mate, because you came on, your interplay with Morgan Allen especially, that happened once or twice, and you were creating things, the no-look passing. This finish was your finish and your try was insane as well. Big fend. You were so busy when you come on the pitch, and honestly, like the highlights you could make from that 25 minutes, amazing. It was outstanding work. Oh, cheers, guys. How much have you enjoyed playing with Alan, who obviously joined the club this year, and like having you both in the same back line as some threat? No, look, it's rugby's a funny old game, isn't it? You battle so many times over the years against each other, and then when you meet somebody, your perception completely change. He's such a nice guy, and yeah, he's a massive bloke. I think he should be a WWE wrestler rather than a player, to be fair, the size of him. But no, he's a great guy to have on the team, and he's just one of those people, you see him carrying, you just got to run off him because you know he's going to get his hands free and offload, but in all fairness to him, he's a real good player for us. Oh, well done, Scott. You really well deserved, and love watching your link-ups with Morgan. But got to ask you about your celebration, mate. What's that about? Just as I left this morning, my little nipper just said to me, Daddy, if you score, will just please do this and give me a wave. You know, she's watching then, so yeah, nice. Oh, well, I hope you are watching now. But yeah, a word as well on what Tom Hancock has brought, because you were playing with plenty of ambition out there this evening. No, look, Hanks has brought a real guidance in terms of how he wants to attack, and you know, Pontypool traditionally are a round the corner team, and it's just for Hanks, he's trying to keep that mould of trying to be a real hard-nosed team in tough carries, but also having a bit more freedom in terms of wanting to play. And I think his delivery, being an ex-teacher himself, the way he puts the information across, real good to understand, so it's been really good for us. Well, we've absolutely loved watching you tonight. Yeah, enjoy this one. I'll take the mic back from you. Diolch yn fawr. A mae'r ddoi yn nhw, fe a Morgan Allen, o na I ofyn I Tom, dyma ni. Matthews a Allen, jyst yn gallu creu tyllen am ddiffyn y gwrthwynebwyr, gair am eu perfformiadau. A ni'n clywed nhw'n siarad amdano ffordd I fi fyna, jyst yn ei doi bachgen sy'n rhedeg trwy y pobl, really. Jyst yn lot o ddychymyg I fe. Mae'n gred, beth sy'n anodd pob tro ni pan ni'n dewis y tîm yw, oedden ni'n dechrau ddoi nhw ar y car gyda'i gilydd, oedden ni'n neud fel wnaethon ni heno, gyda falle un yn dwmlaen yn hwyrach yn y gêm, ond mae fe mor dda I ni fel tîm I gael doi bachgen sy'n jyst yn gallu cario dros y llinell fantais a creu pethau pan jyst falle llinell o flaen ni, am jyst yn cario trwy'r tyllau ni. Ie, a mae Scott yn neud bach o hyfforddi gyda chi hefyd, ydw e? So beth fath o effaith mae fe'n gallu cael ar y gyrfan hefyd?
Mae fe fel y ffordd arall ar y ca. Mae fe'n ffordd i'n amddiffyn. Mae'n gwneud job rili da o hwnna. Mae fe'n gwaith caled. Mae fe'n gwneud lot o amser ar y laptop yn edrych ar ymosod y gwrthwynebwyr, a wedyn mae fe'n cael hwnna ar draws yn nos Fawrth yn nos Iau. Mae fe'n ffindo fe'n galed weithiau pan mae fe'n ganol y drill. Ond pan mae fe'n ar y ca, ti jyst yn gwybod bod y negeseuon ti moyn gweud ar y mic. Ti'n gwybod bod fe'n gweud nhw'n beth bynnag. So mae fe'n gwneud job rili da ar y teg i fe. Felly, Tom, beth ti'n meddwl yn amlwg mae'r strwythur wedi newid yr enni gyda'r gyngor yma? Beth ti'n meddwl amdano fel hyffordd? Beth ti'n meddwl amdano y seibiant ni'n cael nawr am fus? Fi'n apus. Na, fi'n credu mae'n dda. Os ti'n meddwl amdano fe, bydd ni'n dechrau chwarae, dechrau mis Medi, a bydd ni'n gorffen canol neu diwedd Mai, os ych chi'n digon llwyddiannus i mynd yr holl ffordd. Mae hwnna'n amser hir i fod yna fe'n feddyliol ac yn gorfforol. So, fi'n credu falle gewn ni rygbi o gwell safon a mwy o boes yn iach pan mae'r tywydd yn dda yn Ebrill Mai, os yn ni yn cael tyma bach o seibiannau. Fi'n gwybod mae 18 games a Academy Games yn mynd i fod yn Tachwedd, so dwi ddim fel bod dim rygbi, ond na, fi'n eitha hoffi'r seibiant. A pryd chi'n dod nôl wedyn, beth byddwn ni disgwyl o tîm o Pontypool sydd wedi bod yn symud y bel, fydd ni bod yn chwarae rygbi cyffroes iawn. Beth ni'n fod gweld ar ôl y gwyl? Dibynnu ar pwy ni'n chwarae, really. Trial dim newid gormod amdano beth yw fel DNA ni, ond os arddull gwahanol o falle tactegau gwahanol yn mynd mewn yn wythnosol, dibynnu ar pwy ni'n chwarae, odi ar canu, cael gwaith sydd yn bach yn fwy trwm, odi ar cael 3G. Mae hwnna'n ffordd ni'n dewis tîm, y ffordd ni'n mynd ati baratoi'r tîm, yn falle newid tweaks bach yn wythnosol, ond ni wastad yn moyn set piece, ni wastad yn moyn game gicio da, ni wastad yn moyn amddiffyn cadar, newid yma popeth arall fel sef bach o bonus ar ben hwnna, really. A ti wedi dweud, Tom, dyna be mae tîmau gorau yn y gyngor yn neud, Llandyfri, Casnewydd, Caerdydd, addasu i gemau nhw i siwto'r elfennau, ond yn aml ni'n gweld yr haneri yn gosod y patrwm. Morgan Lloyd yn allweddol i ti fel arweinydd? Mae Morgan Lloyd yn rili agos i fod yn chwarae ar y lefel proffesiynol. Mae gêm sylfaenol yn pasio, cicio, dealltwriaeth mae fe'n rili gryf yn amddiffyn hefyd, ond mae jyst yn môr siarp. Mae fe'n meddwl yn siarp, mae'n symud yn siarp, mae fe'n bonus enfawr pan mae fe ar gael i Pontypool, ond byddwn ni'n disgwyl gweld yn chwarae yn y dreigiau rhywbryd tymor yma, so sa'n credu gewn ni fe trwy tymor yn anffodus. Lloyd, ti'n gweld yn neud y cam lan? Wel, mae Tom yn y environment pob dydd gyda fe yn y rôl newydd gyda dreigiau. Mae Tom yn gwybod lot well na fi, ond Wel, mae fe wedi chwarae yn, dyw e, ie. A oedd Matt O'Brien yn dweud hefyd, wrth gwrs, mae fe lawr yn y dreigiau, mae gyda ni yn Casnewydd. Mae fe wastad yn rhoi lot o clod i Morgan Lloyd, a lle hwb i wyna ar fyd. Felly, mae mewnwyr yn Gwent yn edrych yn gryf iawn i'r dyfodol yma. A cyn bod ti'n mynd, ni'n edrych nôl ar eich canlyniadau, ni'n gweld ennill, colli. O'r diwedd wedi ennill nawr 2 o'r bron. Be fydd hynny'n rhoi i chi yn mynd mewn i'r hoi fach yma? Hwnna oedd y narratif i fod yn onest. Ni wedi bod yn galw nhw boes yn yo-yo tîm, achos ni wedi bod yn ennill colli fel wedys ti, ond oedd yn bwysig bod ni'n gallu ennill gêm galed, gêm dyn yn erbyn tîm lleol Casnewydd, ond yn mor bwysig bod ni'n dod mae hyn. Oedd perfformio ni ddim yn arbennig, fi'n gwybod mae'r sgôr yn edrych yn eitha da, ond oedd lot o wall yn ein gêm ni hyn, ond beth oedd yn bwysig bod ni jyst yn mynd win-win i orffen y bloc, am hwnna'n fi'n gobeithio'n rhoi hyder i ni a sylfaen cryf i fynd ati yn bloc 2. Briliant, welwn i chi'n bloc 2. Diolch yn fawr, Tom. Siwne saff, adre. Gret. Pa mor bell mae'r pŵl o gyrraedd y chelfannau tîmau fel Casnewydd, Llanymddyfri? Achos oedd e'n ddiddorol be oedd e'n gweud, bod e eisiau addasu gêm a'i steilau bob wythnos. Yna bych chi'n neud yn weddol llwyddiannus, Lloyd? Fi'n meddwl mae fe'n anodd gyda gyngor yma, oherwydd mae fe gymaint yn well safon na bys chi'n gofod difwyn a'r champ a'r lefel y is, ond mae fe yn eitha cam mawr i'r lefel proffesiynol fydd, felly mae mewn i canol a fel y tîmau sy'n llwyddo mwyaf yw fel mae Tom Hancock yn siarad am wneud y gwaith cartre cyn y gêm. Mae ni gyda hyfforddwyr ni yn Casnewydd, mae'r analysis ni yn gwych, a chi'n gwybod ni'n peth gyda Llandyfri pryd ni'n sôn am y bwy nawr, ni'n neud yn analysis gyda nhw, tymor diwethaf ni'n neud darn o fe. A fi'n meddwl dyna yw'r pethau sy'n neud y gwahaniaeth mawr, y pethau bach sy'n adeiladu. Abertawe wedi ffeili sgorio pwynt yn yr ail hanner, a nhw'n wastraffus ar ddiwedd yr hanner cyntaf fyd, Siwan. Ie, wastraffus iawn, ti'n gwybod. A stori'r tymor Abertawe yw hon, ti'n gwybod. Mewn i'r 22, 5 metr o'r llinell cais, ac yn ddim yn gallu fynd drostodd, ac bydden nhw'n siomedig oherwydd oedd nhw'n gyda gwynt y hanner cyntaf, ac oedd nhw'n wedi mynd mewn i'r 22, 4-5 gwaith, ond methu dod i ffwrdd gyda pwyntiau, so wastraffus.
mewn y gêm, a wedyn ddim gallu cymryd y pwyntiau. A dyna ni'n gweld, ti'n gwybod, hanner amser a llawn amser, sut mae stori Abertawe wedi bod trwy gydol y tymor ac bydden nhw'n siomedig gyda sut mae wedi fynd. Ie, na i ofyn i Josh Phillips yr un cwestiwn felly, Josh. Wrth edrych nôl ar y gêm, dylsech chi wedi sgorio mwy o bwyntiau yn yr hanner cynta na gyda'r gwynt? Ie, chi'n gweld bod o'n i ar y llun allan nhw'n tua 10 5 munud, so mae'n really rwystredig, ddim i dod i ffwrdd gyda 2 neu 3 cais arall, really. Ond, ie, bydd ni'n adlewyrchu ar hwnna a gobeithio dod nôl ar ôl y brec a gobeithio sgorio ceisio yna. Ie, ni wedi bod yn trafod chwaraewyr fel Scott Matthews, Morgan Allen dros y 5 munud diwetha, a mae bron y bod yn amhosib stopio nhw, yn dyw enwedig yn y 2 ar hugen. Ie, maen nhw'n chwaraewyr cryf, caled, a mae'n anodd i roi nhw lawr yn enwedig ni fel cefnwyr, ond ie, mae rhaid ni fod yn mwy caled yn y tackle area a stopio roi cyfleuon fel o'na i nhw. Josh, o'ch chi mewn y gêm hanner cynta os ti'n meddwl amdano fe. Sut ti'n gallu cadw mlaen roi y pwysau hynny ar y tîm oedd chi'n chwarae ail hanner hefyd? Ie, yn union. Ni wedi bod yn sôn am trwy'r wythnos fod ni eisiau bod yn tîm sy'n gallu chwarae am 80 munud a ddim 60 munud, a dwi'n meddwl mae'r sgôr yn dangos pawb fod fanna ni wedi bod yn tîm sy'n chwarae 60 munud a nhw wedi sgorio 3 neu 4 cais yn y tua 10 munud olaf fanna, so ie, mae'n dangos y pwynt chi fanna wedyn. Ie, a ti'n edrych ymlaen i'r brec bach ma, di'r sgoffa cael, di popeth yn iawn da ti, does anodd da ti? Ie, just swollen thumb fi'n iawn, ddim issues. Ond ie, mae'n amser eitha dda i cael brec i ni, really, yn enwedig ar ôl wythnos y diwethaf. Mae wedi bod yn caled i ni, ond bydd ni'n adlewyrchu ac just edrych dros clipiau a gobeithio dod nôl gyda sgwad mwy cryf a bwnsio nôl yn erbyn RGC. Josh, diolch yn fawr am ymuno ni fel arfer. Pontpool. Reit, mae yn wythnos prysur ym myd y camper. Myd Cymru, dyma beth sydd i ddod. Cyfle i weld i'ch bwyntiau y ffrindiau newydd a strana heno. Am 5 munud ar hugen wedi 10. A wedyn mae menywod Cymru yn chwarae nos yfori. Sgorio nôl, gweddarllediad i chi am 5 o'r gloch. Dydd Sadwrn a i'ch bwyntiau marathon Eryri nos Sul am 8 o'r gloch. Llwyth o rygbi o'r bencampwriaeth rygbi unedig dros y penwythnos, un gêm fyw, Connacht yn erbyn Dreigiau, a cyfle i weld y Gweilch yn erbyn Caeredin, a Chaerdydd yn erbyn Ulster dydd Sul. Reit, Lloyd, Siwan, diolch yn fawr am gadw cwmni i fi heno. Dyna ni am Super Rygbi Cymru am fis. Fyddwn ni nôl ym mis Rhagfyr yn dangos y gystadleuaeth yma, dwi'n siŵr wneith yr amser hedfan. Diolch am eich cwmni chi, nos da am nawr.